Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Havea Lahi. Fakatapu kia Lord Fielakepa, kae ʻumaʻā hono fale. Fakatapu ki he ʻEiki Nōpele, Lord Tuʻivakanō, ka ko ha tāpuaki mo kitautolu ke tau kau fakataha. Pea ne meʻa ʻi heni mo kitautolu. Fakatapu ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 2, Toketā ʻUhilomui Langifasi. Fakatapu kia Langiava, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki. Fakatapu ki he kau ngāue Fale Alea ʻo Tonga. Tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi he fakaʻosinga ʻo e polokalama ʻaʻahi faka-Fale Alea ʻa e fakafofonga Fale Alea ʻi he 2023 ʻi hotau koloʻeiki. Ka ko ha fakatahaʻanga ʻaki eni hono tolu ʻo e meʻa ʻaʻahi ʻa e fakafofonga ʻi Havelu ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kole pē ke fai haʻatau lotu. ʻOku ou fakaafe ʻa Filipe Tau, ke ne fakamolemole ʻo fai muʻa haʻatau lotu. Ka hili ʻetau lotu, fai ai pē muʻa haʻatau kiʻi lea talitali. Ka hili ʻa e lea talitali, ʻoange faingamālie ki he fakafofonga, fakamolemole ʻo fai hano fakafeʻiloaki ʻa e ʻaʻahi ni kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, pea mei ai te tau toki hoko atu. Mālō. Ke muʻa pē ʻa e veesi 2, tau ʻoatu ni pē ʻa tau lotu. Sīsū ko homau taʻataʻa, pea mo hoʻo angatonu, ko e tuʻunga pē ia, pea Lava atu muʻa ki he veesi folofola ko eni, fakalotolahi pē ki he fononga ʻoku tau fai, fakalotolahi ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Ka te mou maʻu pē ʻa e mālohi, ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA hoʻo ʻAfio ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Talanoa ʻa e pēteliake ki he lahi ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e punake, ʻoku tautau atu ʻa e ʻAfio ʻa e langi, pea ʻoku ne poupou mo māmani. Mau hanga atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni ʻo fai ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, koeʻuhi ko ʻemau kei lavengamālie ʻi he faingamālie moʻui. Talaʻehai kuo ʻi ai haʻamau fakafeangai ʻe tonu, pe ha ngāue kuo mau fai ʻo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfio. Ka ʻi heʻemau aʻusia e faingamālie ʻo e efiafi ni, mau ʻinasi he moʻui, ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ni naʻe fakamohe mei ʻulu. Pea ʻi heʻemau kamata e polokalama ni, mau ongoʻi e lave māfana mai e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Laumālie lelei ai ʻa Vaikuilua mo Houʻeiki, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻofa ʻoku mau taʻimālie ai. Mālō muʻa ʻo fakalelei ʻa e fakafofonga Tongatapu 2, Toketā ʻUvila Moelama Fasi. Fai e fokotuʻutuʻu ʻo e polokalama ko eni, hangē ko e fakataulama kuo mau fakanoho ki ai. ʻAʻahi fakafalealea ʻo e taʻu ko eni. Lave monūʻia ai e kelekele ʻo Fiemoʻui. Talitali lelei ai e Palesiteni kae ʻumaʻā e toenga kau mēmipa ʻi he kulupu ko eni. ʻA e meʻa mai ʻa e ʻEiki Nōpele, Sea mālōlō e Falealea. Kae pehē ki he fakafofonga lolotonga, mau lau koloa mo lau tāpuaki ai ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ʻi he houa ko eni, ʻikai ke puli pē ʻa e meʻa ki he fofonga ʻo e ʻAfio. Ngaahi vīsone pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku fai ki ai ʻa naua melie ʻa e fakafofonga, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e koloʻeiki, mau fakaʻamu pē ʻo koa kau mai muʻa e Laumālie ʻo e ʻAfio. Fakapulupulu, pea ke fakaivia, pea ke tofa e hala totonu, ke fakakakato ai e fatongia ko eni, ke tokoni mai pē ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfio. Mau fakamoʻoni atu ʻOtua, ko e kau angahala pē kimautolu ia, ʻe fofonga mai ʻa e ʻAfio. Ka ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni ke mau fakamoʻoni atu, ʻoku mau poupou kakato ki he fakakaukau pea mo e vīsone ʻoku ʻānaua ki ai ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 2. Koeʻuhi ko e lelei fakalūkufua ʻa e fonua pea mo e puleʻanga ʻo Tonga. Mau kole atu Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakapulupulu kimautolu kotoa he efiafi ni. Ke mau maʻu ivi fakalaumālie, pea fakakakato ai e fatongia ko eni ʻi he tokoni mai e ivi Laumālie ʻo e ʻAfio. Fakaivia kotoa kimautolu he efiafi ni pea ke tāpuekina fakataha kimautolu. Mau ongoʻi he taimi kotoa pē ʻoku ke tuʻu tafaʻaki ʻo poupou mai kiate kimautolu ʻi he ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻoku mau kamata ʻi he houa ko eni. ʻEiki lelei, ʻoku mau lotu atu, fai tāpuekina houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga kuo nau lava mai he efiafi ni, ke mau fakakakato fatongia ko eni. Mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfio. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tonu ʻo taau ke aʻu ki ai e fakalotu ko eni. Fakamolemole ʻa e ʻAfio, kae fai mo mei langi na homau fakakakato mo homau fakamonūʻia. Lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻa ke ako mai, ka mau ka lotu pea mau lea ko ē. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke ʻomai hoʻo pule, fakafinangalo, ʻi he langi ke pehē ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fakafehoua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata. Kole ke u hūfanga atu ai pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki he feʻofaʻanga ni. ʻA e talangataʻa ʻo fai ki tuʻa kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni ke fakakakato atu e lea talitali ko eni. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e meʻa mai e Sea Mālōlō e Fale Alea, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻo kau fakataha pea mo e fakafofonga Tongatapu 2, ʻi hono paotoloaki mo teke ʻa e fakakaukau ko eni, koeʻuhi ko e lelei fakalūkufua ʻa e kāinga Vaituilua, kae ʻumaʻā Tongatapu 2. Pea ʻoku mau talitali fiefia koe ʻEiki Nōpele, ko hoʻo meʻa mai he efiafi ni ʻo kaungā kau pea mo e fakafofonga, kae ʻumaʻā e kāinga Vaituilua ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Mau talamonū atu pē ʻi he mātuʻa ko eni, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē kuo nau meʻa mai he efiafi ni. Mau talamonū atu hala fononga pea mo e ngāue mamafa ʻo e taʻu ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tofa ha hala, pea ne tāpuekina e ngaahi fakakaukau kotoa pē, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e kiʻi puleʻanga ko eni. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻEiki Nōpele, pehē foki ki he fakafofonga Tongatapu 2, koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni. Mau poupou peseti ʻe 100 atu. Ko e hā e fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu. Mau fakaʻamu pē faitokoni kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke tau fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē lolotonga ʻetau kei maʻu e faingamālie moʻui. Pehē ʻemau talamonū mo e ʻofa atu, leveleva e fakahohaʻa, tau tatau atu. Tapu mo e kelekele ʻeiki ko Haʻa Havea Lahi. Tapu ki he Nōpele Tuʻivakanō. Tapu kole ke hūfanga ʻi he tafatafa ko hono fakahoko atu ki he ʻOtua. Kae fakahoko ʻi heʻetau ngaahi fatongia ki he pō ni. Kau eni ko e fakakoloa moʻoni kiate kitautolu. Lelu, Tongatapu 2, koeʻuhi ko e meʻa mai ʻa Nōpele, ʻaʻahi mai kiate kitautolu. Fakafiefia ʻaupito ʻi he tokangaekina mai hotau tuliki ʻe Nōpele. Naʻe meʻa mai mo Vaea, ʻe meʻa mai mo ia ka ʻoku maʻu mai ʻene tohi ʻoku kiʻi muʻomuʻa ke kiʻi fakataha ʻi Tongatapu 6, pea ʻosi ngata pea toki meʻa mai. ʻOku fakafiefia foki kāinga ʻeiki ʻo Fielakepa. Tau toe fakataha ʻi he pō ko eni. Talu foki eni ʻetau fakataha ko ē ʻa e taʻu kuo ʻosi. Tau toe fakataha mai. Ko e fakamolemole pē Nōpele ngali, hangē ko e ʻikai ke tokanga mai kāinga ke tau fakataha, naʻa ku ʻamanaki ʻe fonu e fale ni he pō ni. Ka ko e meʻa foki ʻoku kiʻi fie mōteni faka-Tongatapu 2 ia, ʻoku ʻai ia ʻoku kiʻi laivi ʻemau fakataha. Ka ʻoku lahi e kakai ʻoku nofo pē ʻi ʻapi ʻo sio laivi ia. ʻIkai ke nau lava mai ki heni ka ʻoku nau kau, ʻoku nau fakataha mai pē mei ʻapi. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ki ai e talanoa e fakataha ʻoku nau ʻilo mai. Ko e fakataha foki eni hono fā e Falealea. ʻA ia naʻe kamata ʻi Tofoa, hoko mai ki Tokelau, hoko ki loto kolo, ka fakataha. Pea ʻoku toe leva fakataha ʻe tolu, fakahoko, ʻa ia ko Fanga he Mōnite, pea mo e fakataha ʻe ua ʻi Kolofoʻou. Taha ʻi loto Kolofoʻou, pea taha leva ʻi Halafoʻou, ka ko e lava ia ʻa e ngaahi fakataha ʻaʻahi ko eni ʻa Kolofoʻou. Ka ʻoku toe lele pē foki mo e ngaahi ngāue kehe ia ʻi he taimi ʻaho, mau ʻaʻahi ki he ngaahi ʻapiako, ʻaʻahi e ngaahi ngāue naʻe fakahoko ʻi he taʻu ko eni kuo maliu atu ʻi Tongatapu 2. Naʻe ko hono ʻaʻahi e ngaahi maama sola naʻe fokotuʻu, ʻaʻahi e ngaahi hala, ʻe hoko atu e ʻaʻahi ki he ngaahi maama ʻuhila ko ē ʻa e Potungāue ʻUhila naʻe tau hanga ʻo fakahoko ʻetau ngāue, ngaahi maama naʻe fakaʻunga, ngaahi maama naʻe fokotuʻu foʻou. Koeʻuhi ke kakato pē hono fakamāʻopoʻopo ngaahi ngāue naʻe fakaʻaongaʻi ki ai e tokoni ʻa Falealea kae pehē ki he fakahoko ngāue ʻa e ʻōfisi ʻo e vāhenga. Ko e kiʻi meʻa siʻi pē te u lave ki ai, ko e konga lahi ʻo ʻetau fakataha pōni, toki fakahoko atu ia ʻi ʻEpele ʻi heʻene fakahoko ʻa e fakamatala ngāue. Pea mo e taimi ko ē ʻe tuku atu ai e faingamālie ke mou fehuʻi mai, mou fakahoko mai ha ngaahi meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, ʻoku mou pehē ʻoku totonu ke fai ha tokanga ki ai ʻa e fakafofonga, pea pehē foki ki he fakataha ni, pea mo e vāhenga. ʻA ia ko e faingamālie lelei ia ʻoku tuku atu ʻi heni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai, ko ʻetau paʻanga fakavāhenga, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi ʻaupito hono ʻa e fie ʻilo ki ai ʻa e kāinga Tongatapu 2. Pea pehē foki ki heʻetau paʻanga tokoni ki he polisi kolo. Te u kiʻi lave nounou pē ki ai, koeʻuhi ke mahino pē kiate kimoutolu ʻa e ngaahi founga ʻo hono fakaʻaongaʻi ʻo e ngaahi paʻanga ko ia ʻoku ʻomai mei Falealea ke fai ʻaki hono tokoniʻi e vāhenga. Kehe mei ai, ʻoku kei lele pē ngaahi ngāue ʻa e ʻōfisi vāhenga ke poupou ki he ngaahi tafaʻaki naʻe fai ki ai e tō folofola ʻa e ʻAfio ke fai ki ai ha tokanga makehe ʻa e kau fakafofonga. Hangē ko e ako, ko e ngoue, meʻatokoni, ko e moʻui lelei ʻa e kakai, pea mo e fakalakalaka fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi ʻēlia mahuʻinga ʻe fā ko ia ʻoku fai pē ki ai e ngāue ʻa e ʻōfisi vāhenga. Ngaahi meʻa ʻoku ala tokoni ai, ʻoku fakahoko e ngaahi tokoni ai. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke mau lava tokoni ai, ʻoku mau kumi leva ki ha faʻahinga founga mo ha kakai te nau lava tokoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Heʻikai foki lava ʻo fai fakahoko kotoa hotau ngaahi loto. Heʻikai ke lava tali kotoa ʻetau ngaahi kole. Heʻikai ke lava ʻo fakakakato kotoa ʻetau ngaahi fakaʻamu. Ka ʻoku mau fai pē ʻemau lelei taha, ko e hā pē ngaahi, lahi taha ngaahi meʻa te mau lava fai, ka fai pē. Ko e hā pē ngataʻanga homau ivi, ko ʻene ngata ai, pea kapau heʻikai ke toe lava maʻu ha tokoni mei he feituʻu fakakakato, ka ko ia pē. Ko e anga pē ia e fononga ʻa māmani, ʻoku heʻikai ke maʻu kātoa e ngaahi meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Maʻu e niʻihi, taʻemaʻu e niʻihi. ʻUhinga pē ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku tau ʻosi mahino pē kiate kitautolu. Nounou hotau ivi fakapaʻanga, nounou hotau ivi fakakau ngāue, nounou hotau ivi fakaʻatamai. ʻOku ʻikai ke lava fakahoko e ngaahi meʻa ni. Ka ʻoku taimi ni ʻoku ʻikai ke lava fakahoko e ngaahi fakaʻamu pea mo e ngaahi fiemaʻu ko ia, pea ʻoku ke hoko leva e taʻefiemālie, ka ʻoku fai pē kole ki he kāinga ke ʻoua te nau taʻefiemālie, koeʻuhi mahalo ko e kakai hono ua ʻe lava fakahoko e ngaahi fakaʻamu. Ia. Sai, ko ʻetau paʻanga fakavāhenga, ʻoku ʻomai foki he Falealea paʻanga ʻe 3 kilu, ke tokoni mai ki hono tokoni e ngaahi ngāue ʻa e vāhenga ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni ʻe fā naʻa ku fakalau atu. Pea naʻa mau ako leva mei he taʻu kuo ʻosi, he taʻu kuo ʻosi naʻe ʻave kotoa e sēniti ʻo tufaki ʻi he ngaahi kosilio fakakolo, kosilio ʻa Tofoa, kosilio ʻa Havelu, kosilio ʻa Fanga, pea mo e kosilio ʻa Kolofoʻou. ʻO vahevahe pē fakatatau ki he tokolahi e ngaahi kolo ko ia. Koeʻuhi ko e fakakaukau, ka ko e fakakaukau ia naʻe fatu ʻaki ʻe he ngaahi fonua ko ē naʻa nau kamataʻi ʻa e, hono ʻai ko eni paʻanga fakavāhenga ke tufa he ngaahi vāhenga. Ke fakakau ʻa e kakai mo e kakai ʻo e vāhenga, ʻi hono fakakaukauʻi, pea mo hono ngāueʻi e silini ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakakaukauʻi tokotaha pē ia ʻe fakafuofua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku vahe atu ai ki he ngaahi hosi fakakolo, koeʻuhi, ʻuluaki, ʻoku kau mai leva e kakai, fou mai ʻi heʻenau ngaahi fakafofonga fakakomisio, ʻi hono fakakaukauʻi, mo hono ngāueʻi. Ua, ko e ngaahi komisilio fakakolo ko ē ʻoku nau ʻilo lelei taha ʻa honau ngaahi kolo. Nau ʻilo e natula e kolo, natula honau kolo, natula honau kakai, ngaahi fiemaʻu ʻoku mahuʻinga ki he kakai, ngaahi fiemaʻu ʻoku tonu ke fakahoko, ngaahi fiemaʻu ʻoku tonu ke tuku pē ia, he sai pē ia, he ʻikai ke mate ai e kolo ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻave ai ki he ngaahi komisilio fakakolo. Koeʻuhi foki ʻoku ʻikai ke ʻilo kātoa e fakafofonga ia ʻa e ʻū kolo kātoa. Mo e ngaahi natula ʻo e feituʻu ko ia mo ʻenau ngaahi fiemaʻu vivili. Pea mo e kakai ko ē ʻo e kolo. ʻA ia mo e ko Havelu foki ʻoku tokolahi taha, hoko ai Kolofoʻou, hoko ai ʻa Fanga, pea tokosiʻi taha leva ʻa Tofoa. ʻA ia ko e vahevahe leva naʻe fakatatau pē ki he tokolahi. Fika ʻi he fakatatau ki he tokolahi, ʻa ia ko e ʻinasi lahi taha naʻe maʻu ʻe Havelu, peseti 47 pē ofi ki ai, hoko ai Kolofoʻou, hoko ai Fanga, pea toki fakamuimui leva ʻa Tofoa. Naʻe mahino mei heʻetau kosi, ko e ngaahi ʻinasi fakavāhenga ʻoku ʻikai ke lahi feʻunga ia ke fai ai ha ngāue. Kapau ʻoku fiemaʻu ha kolo hano foʻi major project, pe hano foʻi project lahi ke fakahoko, ʻe ʻikai ke feʻunga e silini fakavāhenga ko ē ʻoku ʻoange he koeʻuhi ko e fakapatiseti foki ia fakatatau ki he ngaahi ʻēlia ko ē naʻa lave ki ai. ʻOku ʻi ai e patiseti ki he ako, ʻoku ʻi ai e patiseti ki he moʻui, ʻoku ʻi ai e patiseti ki he sipoti, toʻutupu, kau toulekeleka. ʻI he anga vahevahe ʻa e komisilio. ʻOku ʻikai leva ke ʻi ai ha foʻi silini lahi ia ke tau pehē ke fai ha foʻi ngāue lahi ʻa e kolo, ʻoku nau fakaʻamu ke fai. Ko ʻene toʻo leva e foʻi paʻanga ia ʻe 1 kilu, ʻe 3 kilu. Ke ʻave ki he kolo ʻe taha ʻi he taʻu, ke fakahoko ʻaki hanau project lahi. Ka naʻe kamata leva ʻe Havelu ni he taʻu. Ko e kole mei Havelu, fiemaʻu ke fakaleleiʻi honau holo ʻa e kolo, ʻa ʻenau tuʻu ko ē tafaʻaki ʻo Fale Hūfanga. Ke fakaleleiʻi ia ke ngāueʻaki he kolo ki he ngaahi meʻa fakakolo. Taimi tatau pē ʻoku hoko ko e Fale Hūfanga ʻo ka hoko fakatamaki. Ko e toenga leva ko ē mei ai, naʻe toe toʻo leva he ʻōfisi vāhenga, sēniti ke tuku pē he ʻōfisi. He ʻoku lahi foki e ngaahi kole he ʻoku ʻikai tali he ngaahi komisilio. Pea ʻoku ō ange leva e kakai ia ki he ʻōfisi ʻo kole ki ai. Pea ʻoku pau leva ke ʻi ai ha meʻa ke tali ʻaki e ngaahi kole ko ia mo fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia ʻoku ʻikai ke fakahoko ʻe he ngaahi komisilio. Ka ko e toenga leva mei ai naʻe toki vahe leva ki he ngaahi komisilio, pea ʻai ke nau ngaahi ngāue fakakomisilio. ʻA ia ko hono anga ia hono vahevahe mo hono ngāueʻi ʻo e paʻanga fakavāhenga ko ē ki he vāhenga. Ko e tuʻu he taimi ni ko e ʻinasi fakavāhenga ʻo Havelu ʻoku teʻeki ai ke tukuange mai, ʻosi maau pē. Ka ʻoku teʻeki ai ke tukuange mai ke fakahoko ʻaki e ngāue ʻa e komisilio, he ʻoku teʻeki ai ke ʻomai ʻe he komisilio ʻena fakamatala paʻanga ko ē mei he taʻu kuo maliu atu. Fiemaʻu mei he Fale Alea ʻomai fakamatala paʻanga, ʻave ki he ʻātita, fiemālie e ngaahi sino ko ia, pea toki ʻomai leva e sēniti ʻo ʻave ki he komisilio, fakahoko ʻaki e ngaahi ngāue ko ia. Ko ia he taimi ni ʻoku kiʻi tatali pē e komisilio ʻa Havelu. Ka neongo ia ʻoku ʻi ai pē ngaahi kole ʻe niʻihi fakavavevave mahuʻinga ʻoku ʻi he lolotonga ko eni ʻa e hono kei puke e sēniti ʻa Havelu. ʻOku hanga leva ʻe he ʻōfisi fakavāhenga ngāueʻaki e sēniti ko ē naʻe tuku ai ke fakahoko e ngaahi fiemaʻu fakavavevave, ngaahi fiemaʻu mahuʻinga ko ia, mo kei talitali pē ke tukuange mai e sēniti ʻa Havelu. Ko ʻetau polisi kolo, ʻoku hangē pē hono ʻai ko eni he taʻu ni ko ʻetau kosi, foʻi, ʻoku ʻikai ke vahe fakakosilio ia. ʻOku vahe fakafoʻi peisi pē ia. Foʻi peisi, polisi fakakolo ko eni 24 ʻa Tongatapu 2. ʻOku vahevahe tatau pē ki ai e sēniti polisi kolo ko eni ʻoku ʻomai mei he vahe mei Fale Alea. Pea tuku pē he ʻōfisi. Pea ʻoku ʻomai pē fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e peisi. ʻA ia ko e foʻi peisi 24 tatau kātoa honau ʻinasi. Ko hono kehekehe ia mo e kimuʻa, ko e kimuʻa foki naʻe vahe fakakolo, ʻo vahe tatau pē. Pea naʻe ʻikai leva ke potupotu tatau hono vahevahe koeʻuhi ko hangē ko Havelu ni, ko Havelu ʻoku lahi taha ʻenau polisi kolo, ko e peisi ʻe 12. Peisi pē ʻe fā ʻa Tofoa, fā ʻa Fanga, fā ʻa Kolofoʻou. Pea naʻe ʻinasi tatau pē peisi ʻe 12 mo e peisi ʻe fā ko ē mo e peisi ʻe fā ko ē. Pea taimi ko ē naʻe kei peisi ʻe taha pē ʻa Fanga ia. Peisi ʻe taha ʻa Fanga naʻe ʻinasi tatau mo e peisi ʻe 12 ʻa Havelu. Pea naʻe ʻikai leva ke potupotu tatau ia, he koeʻuhi ʻikai ke tatau e fiemaʻu ʻa e toko taha mo e fiemaʻu ʻa e toko 12. Ko e ʻuhinga leva naʻe toe vahevahe ai pē ke ʻinasi tatau e peisi kotoa pē. ʻI hono fakaivia, pea mo hono fakanaunau, hā pē ʻenau meʻa ʻoku nau loto ki ai ke fai. ʻI loto pē ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea fakahoko. Mahalo ʻoku ʻiloʻi pē he kau taimi ko eni ʻoku ngāue he peisi polisi kolo ʻi Havelu ni e ngaahi meʻa naʻe hoko he taʻu kuo ʻosi. Fiemaʻu pē fakaivia, mei Moa, mai mei Moa, pe mai mei Kava, mai mei Kava. Ka ko ʻene ʻosi pē ko hoʻomo ʻinasi e kiʻi peisi ko ē, ko ʻena leveleva ai, talitali ke tau hono. Ka naʻe fakapotopoto ʻaupito pē foki hono ngāueʻaki sēniti, naʻe ʻosi e taʻu, ʻoku kei toe pē ngaahi sēniti ʻa e ngaahi polisi. Ngaahi peisi ʻe niʻihi. Ngaahi peisi ʻe niʻihi naʻa nau kumi ʻenau ngaahi meʻangāue, kumi ʻenau pasikala, ʻenau petilolo holo, kumi ʻenau kouli, kumi honau vesi, kumi ʻenau sitou, ʻenau ʻinga. ʻE peisi naʻe kumi ʻenau televīsone ke nau sio ʻakapulu mo pukepuke ai ke nau tamaiki. ʻA ia ko e ngaahi tokoni pehē. Naʻe pehē ke pehē pē ʻi he taʻu ni. ʻE ngaahi tatau pē ki he peisi ʻe 24. Ka ʻoku ʻikai foki ke fuʻu lahi e ngāue ʻa e ngaahi peisi he taimi ni pau. Fai pē hono siofi, pea mo hono levaʻi lelei e sēniti ko ia. ʻA ia ko e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko atu ke mou ʻilo pē ki ai, koeʻuhi foki lahi e niʻihi ʻoku nau pehē. Pe ko fē ia e silini ʻa e vāhenga, ko fē silini ʻa e polisi kolo, ko ia ni ko ʻenau toe fakamatala atu. Ko e toenga leva e ngaahi ngāue, ʻe toki fakahoko atu ia ʻe Pele, ko e Pele ko e project officer ia ʻa e vāhenga, ko ia ʻoku ne tokangaʻi e ngaahi ngāue ki tuʻa. Pea ko e ʻosi pē ko eni ʻe kole leva kia Pele ke ne fakahoko atu ʻetau fakamatala ngāue ki he taʻu ko eni ʻe taha kuo maliu atu. Mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ke tau hoko atu ki ai. Ko e pē, nau pē fakanoa kiʻi fakamatala nounou mo e kiʻi talanoa pē, ʻi he meʻa pē ʻa e anga ngāue ʻa e Tongatapu 2, pea mo hono ngaahi kolo, mo ngāueʻaki e ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa ʻoku tuku mai ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito fakafofonga, mau faingamālie. Kole pē ke u hūfanga pē he fakatapu, kae fakakakato atu e fatongia ko eni. ʻI he lipooti mei he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fakahoko pea mei homou ʻōfisi vāhenga. Ko e, ʻi he taʻu kuo ʻosi naʻe fakahoko pē ʻa e fakataha pehē ni ʻi he fale ni, pea naʻe ʻi ai ha ngaahi fakaʻamu naʻe vahevahe mai pea mei he niʻihi naʻa nau ʻi heni he fakataha ʻi he taʻu kuo ʻosi, kau ai ha ngaahi fiemaʻu ki he maama sola, fakalelei ʻo e ngaahi hala puleʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi meʻa kehekehe pē naʻe kole, pea naʻe fakatangi ki ai e kāinga ʻi he fakataha ko ē he taʻu kuo ʻosi. Ko hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa kātoa ko ē ʻi he vahaʻa ʻo e taʻu kuo ʻosi ki he ʻaʻahi ʻo e taʻu ni, kuo mau lava ʻo fakakakato ʻa e konga lahi taha ʻo e ngaahi fiemaʻu naʻe ʻomai pē kiate kimoutolu ʻi he taʻu kuo ʻosi. Naʻe ʻikai ke mau lava ʻo fakakakato ia ʻo peseti ʻe 100, ka naʻa mau lava pē ʻo fakakakato ha ngaahi meʻa ʻo fakatatau pea mo e ngataʻanga homau ivi ngāue mo e ivi malava. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻo kapau naʻe ʻikai ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu meiate kimoutolu naʻe ʻikai ke aʻutaki ʻo lava fakakakato. Ko e ngaahi ngāue eni naʻe lava fakahoko pea mei homou ʻōfisi fakavāhenga. Ko e taha e ngaahi ngāue lahi ʻaupito ʻoku fai pea mei he ʻōfisi fakahangatonu ki he niʻihi ʻo e kāinga ʻo e vāhenga, ko hono feingaʻi ke fakakakato e ngaahi tohi fakaongoongolelei ʻoku nau fiemaʻu ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea mei he Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi, mau fakamāʻopoʻopo ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e Sepitema ʻo e taʻu ni, kuo lava ʻe he Fakafofonga ʻo fakakakato ʻa e tohi ʻe 256 ki he kāinga ʻo Tongatapu 2 ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻo fakatatau mo hoʻomou ngaahi fiemaʻu. Ko e 256 ko ia, ko e tohi ai ʻe 128 ki he kāinga Havelu, pea 128 vahevahe ʻa e ngaahi kolo kehekehe ko ē ʻe tolu ko ē ʻi he vāhenga Tongatapu 2. Naʻe ʻi ai ʻa e project tō ʻakau, naʻa mau fengāueʻaki mo e MEIDECC, ko nautolu naʻa nau ʻomai ʻa e ngaahi ʻakau kehekehe pē, kau ai e ngaahi ʻakau kakala tupuʻa, kau ai e ngaahi ʻakau faitoʻo kuo kamata ke mōlia atu, pea mo e ngaahi ʻakau kehekehe pē. ʻA ia naʻa nau ʻomai ai kiate kimautolu ha fuʻu ʻakau ʻe tolu ʻi he kalasi kehekehe. Pea naʻa mau feinga ʻo vahevahe ia pea mei he ʻōfisi, pea naʻe ʻomai ai e fuʻu ʻakau ʻe 452 ʻo tō ʻi Havelu ni ʻo fakatatau pē pea mo e fiemaʻu ʻa e kakai. Ko e taha ʻa e ngaahi feituʻu naʻe tefito ai ʻa e mau kiʻi project ko eni, ko hono tō e ngaahi coastal plant pe ko e ngaahi ʻakau ko ia ʻi he matātahi, ʻi he ngaahi matāfanga ko ia ʻi Havelu ni, pehē ki Kolofoʻou koeʻuhi ko e fakakaukau ki hono fakasiʻisiʻi hono ʻauhia e fonua ʻe he tahi, kae ʻumaʻā ʻa e feliuliuaki ko ia ʻo e ʻea. Mei he tafaʻaki ʻo e ako, pea mo ʻemau felāveʻi pea mo e ako ʻi hotau vāhenga ni. He taʻu kuo ʻosi, kamataʻanga e taʻu kuo ʻosi, naʻa mau ngāueʻaki pē ha niʻihi ʻi he vāhenga ni ke nau fakahoko e ngaahi savea ʻo fakatefito ʻi he meʻa ʻe ua, ʻa ia ko e taʻemaʻu ngāue, pea mo e nofo kei iiki ʻa e fānau pea mei he ako. ʻI he taimi naʻa mau tānaki ai ʻa e ola ko ia ʻo e savea, pea mau nofo leva ʻo siofi ʻa e ngaahi teita naʻe maʻu mei ai. Naʻa mau fakakaukau leva ke ʻuluaki fai ha feinga ki he fuʻu lahi ʻaupito e nofo ʻetau fānau ʻi he ako kei taʻu iiki. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻa e fakafofonga ʻi he ngaahi meʻa ko eni heʻenau nofo kei iiki he ako, te ne fanauʻi ai ha ngaahi meʻa kehekehe, kau ai e palopalema ʻi he drugs pea mo e. Ko ia ai e kāinga, naʻe fai e feinga takai holo. Fai e feinga takai holo ʻa e fakafofonga ʻo faifai pea naʻe maʻu ai ha scholarship ʻo fund ʻe he SPC, fakafou mai ʻi he MIA, ʻo nau fili ai ʻi ha toko 40 ke nau kamataʻi e kiʻi foʻi polokalama ko eni pe hono pailateʻi e kiʻi foʻi polokalama ko eni. Ko e polokalama ko eni naʻe ako ai ʻa e, ko e ongo ʻapiako ʻe ua naʻe ngāueʻaki he project, kau ai ʻa e TTI pea mo e ʻAhopanilolo. Pea ʻi he ʻinasi ʻe 40 ko ia ki he vāhenga ʻe 10 ʻo Tongatapu ni, naʻe maʻu ai e faingamālie pea mei he Tongatapu 2 ke mau maʻu ai ha toko 17 ke nau kau ʻi he polokalama ako ko eni. Ko e polokalama ako ko eni ko hono fakapaʻanga ʻoku natula peheni. Totongi ʻenau ako kakato ʻi he taʻu ʻe taha māhina ʻe fā ʻoku fakahoko ai e ako. ʻOange mo ʻenau nāunau ako, ʻoange pea mo ʻenau vala ako, Pea toe ʻoange pea mo ʻenau taki paʻanga ʻe 100 ʻi he uike kotokotoa pē, ko ʻenau kiʻi allowance totongi pasi, pea mo ʻenau kai hoʻatā. ʻI he efiafi ni, ʻoku tau kau fakataha heni pea mo ha tokotaha. ʻOku ou kole atu kia ʻAfu, kātaki muʻa ke lava hake ange ki ʻolunga he meʻa ʻoku ke ʻi ai pē. Ko Mālō ʻAfu. Ko Samson Mafi, ko e taha ia ʻo ʻemau kau ako naʻe fili pea mei he vāhenga. ʻOku ne fakamoʻoni ki he lipooti ʻoku ou fai, ʻoku ne maʻu e paʻanga ʻe 100 ʻi he pongipongi Mōnite kotokotoa pē, ke ne lava atu mo ia ki he ako, faʻiteliha ki ai, totongi pasi, maʻu meʻatokoni ʻaki, pea fakapaʻanga kakato, pea mo ʻene totongi ako, mo e ngaahi fiemaʻu kotokotoa pē. ʻOku ʻi ai ha faʻē ʻe tolu, ʻoku nau kau ʻi he toko 17 ko ena Tongatapu 2, ʻoku kiʻi makehe ange ʻenau allowance ʻa e ngaahi faʻē ko eni. He ʻoku ʻomai ʻe he project ia mo ʻenau paʻanga ʻe 250, ke kumi ʻaki ha babysitter ke nofo heʻenau fānau kae ʻalu ange ia maʻu e polokalama ako. Pea ʻoange mo e paʻanga ʻe 50 ki he foʻi ʻulu, ki he tokolahi ʻene kiʻi fānau ke nau maʻu moʻui ai ʻi he uike. Kae tokanga taha ia ki heʻene ako. ʻA ia e fakafiefia ʻe Nōpele Tuʻivakanō, ʻi he ʻaneafi naʻa mau lele atu ki he ʻapiako, taha e ngaahi ʻapiako ʻoku fai fengāueʻaki mo nautolu he project ko eni he TTI. ʻO fai e fakatalanoa e fakafofonga ki he talēkita, Toketā ʻUngatea Kata, ko hono vakaiʻi e kiʻi fānau ko eni. Pea ko e lipooti naʻe ʻomai mei he talēkita, ʻosi ʻi ai e kiʻi niʻihi ia kuo mālōlō, pea mei he kiʻi polokalama ako. Ka ko e fakafiefia ko e kiʻi fānau pea mei Tongatapu 2, ʻoku nau kei kakato pē. Pehē pē pea mo ʻeku vakaiʻi ʻi he ʻaho ni e niʻihi ʻoku nau ʻi he ʻaho panilolo, fakafiefia ko e fānau pea mei he Tongatapu 2 ʻoku nau kei pine pē he ako. Ka nau ka lava, ka nau ka ʻosi pea mei he polokalama ako, ko e aleapau ia naʻa mau fai pea mo e SPC, ʻoku ʻi ai ʻenau ngāue kuo ʻosi maau. Māhina pē tolu ke nau ngāue ai, maʻu ʻenau kiʻi certificate fakamoʻoni ngāue, pea ʻoku fetuku leva kinautolu ʻave ke fakakakato e ngaahi ngāue ʻi he Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia. Ko e malaʻe ʻoku nau ako ai, ko e aged care ʻi he TTI, pea mo e kau ai pea mo e ʻaho panilolo ʻi he hospitality, kau ai pea mo e kuki, mo e ngaahi polokalama kehe. Ko e fakatalanoa pea mo e tokotaha ko eni ʻoku fakakaungātāmaki ʻi he ako, fakafiefia ʻaupito. ʻOku nau ʻosi lava he taimi ni ʻo ō ki tuʻa ʻo fai fanga kiʻi ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga ʻo maʻu ai pē mo ʻenau kiʻi sēniti. Ka ko e tokotaha ko eni, ko e lava ke ne taʻu ʻe 10 ʻa ʻene nofo ʻi he ako, pea maʻu e faingamālie ko eni ʻo toe foki ki he ako. ʻOku ʻi ai ha faʻē lava e taʻu ʻe 16 ʻene nofo pea mei he ako, ʻi he Form 2 ʻi he ʻapiako Tailulu, pea kuo ne foki ʻo toe hoko atu ʻa e ako. Ko e taha ia e ngaahi ngāue mau fakahoko pea mo homau vāhenga. Ko e aleapau mo e SPC kapau ʻe ʻosi ʻenau kiʻi polokalama ko eni, ʻoku nau kei kakato ʻa ʻemau kiʻi fānau ko eni toko 17, mau hoko atu leva mo homau ʻinasi foʻou ki he taʻu foʻou, pea tānaki mai ki ai ʻa e TIHE, pea mo e ʻapiako Fokololoehau. Ko homau tūkuingata, ʻEiki Nōpele, ko hono pukepuke kiʻi fānau ko eni pea vakaiʻi, maʻu pē, maʻu pē, ke fakapapauʻi ʻoku nau kei nofo pē ʻi he ako. Ko e hala fononga ia ʻo e ako, mei he poupou, pea mo e ngāue ʻoku fai he fakafofonga, pea mo e ʻōfisi. Ko ʻetau maama sola, ʻikai ke puli ia ʻia kimoutolu, ʻa e ngaahi maama kuo lava fokotuʻu ʻi hotau kolo ni. Pea ʻoku kiʻi tuʻu fakataimi he taimi ni ʻetau maama sola, ko e ʻi ha ʻuhinga pē ia, pea mei he hoa ngāue, ʻi he potungāue MEIDECC, ʻoku nau taʻofi mai he taimi ni ʻemau hanga toe fokotuʻu ha maama sola. Neongo kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi maama ia ʻoku maau. Ka ʻoku ou tui pē ʻe kāinga ʻo Haveluloto, ʻo lata mai ha kiʻi fakaʻilonga hangehangē pē ka vave, he naʻa nau fakangofua mai ke mau fokotuʻu e foʻi maama ʻe tolu ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou tui pē kuo vavevave ʻaupito pē hano fakaʻatā ʻaupito mai. Ko ʻetau ngaahi tangikē vai, mahalo kuo mou ʻiloʻi kotoa pē. ʻI ai pē ha niʻihi ʻi he malumalu ʻo e fale ni, naʻa mou lave ʻi he ngaahi monūʻia ko ia. Kau ai ʻa e foʻi tangikē ʻe 26 naʻa mau tufa ʻi he taʻu kuo ʻosi, fakaʻosiʻosi e taʻu kuo ʻosi. Ka mou takitaha ngaohi pē ʻe he ngaahi fāmili naʻe maʻu faingamālie ko eni ʻenau tuʻuʻanga tangikē. ʻI he taʻu ni naʻe maʻu faingamālie ʻa e vāhenga ʻi he foʻi tangikē ko ia ʻe 150, ʻa e project ʻa Nuʻusila, ngaohi e tuʻuʻanga, ʻoatu mo hoʻo tangikē pea ʻoatu pea mo hoʻo fakatali ke ke toki tau ki ai pea ke maʻu vai mei ai. Naʻe mau lava ai ʻo ngaohi e tuʻuʻanga ʻe 83 ʻi Haveluni, pea ʻave ki ai pea mo hono tangikē. Ko e tau e ngaahi fakatali, mei he ngaahi fāmili teʻeki ke mau toe maʻu ki ai. Ko ʻetau ngaahi ngāue ia ʻoku mau fakahoko mei hotau ʻōfisi fakavāhenga. ʻI he uike ni, naʻa mau feinga e ʻōfisi ke fakakakato e ngāue ke mau lava ʻo peki ha kiʻi fanga kiʻi puha meʻakai, ʻo tuku tauhi pē ʻi hotau ʻōfisi, koeʻuhi ko e fai fononga atu ko eni ki he ngaahi faʻahitaʻu ʻo e ngaahi fakatamaki fakaenatula, ke mau maau pē mo ia koeʻuhi ko ʻetau kau toulekeleka mo ʻetau kau uitou, telia naʻa hoko ha fakatamaki ki hotau vāhenga, ki hotau fonua ni. Mahalo ko e ngaahi ngāue ia, ʻoku ou fakafofongaʻi atu e kau ngāue ʻo e ʻōfisi, ʻa ʻemau kole fakamolemole. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamau toʻo fatongia, ʻoku mou fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke hoa mo hoʻomou fakakaukau, ʻoku ou kole atu, fulihi hoʻomou fakakaukau ke hoa mo ʻemau ngaahi ngāue ʻoku fai. ʻOua te ke feingaʻi ke fulihi ʻemau ngāue, fulihi hoʻo fakakaukau ke hoa mo ʻemau ngāue. He ko e ngāue ʻi hotau ʻōfisi, ʻoku hanga ʻe he fakafofonga ʻo ʻomai homau fakahinohino. Ko e meʻa kotoa pē ʻe tufa pē mei he ʻōfisi fakavāhenga, ʻoku ʻikai ke kau ai ha konga ke mau ʻeke, pe naʻa ke poupou kia hai, pe naʻa ke fili ʻia hai. Ko e konga ia ʻoku ʻosi fakahinohino kimautolu, ʻe tapu ke mau fakahoko ia ki ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha meʻa. Pea ʻoku mau tui fakapapau pē, kāinga ʻo Vainituʻua, ko ʻemau toʻo fatongia, ʻoku mou fiemālie pē ki ai. Kapau naʻe ʻi ai haʻamou kole, ʻoku teʻeki ke lava fakakakato ange, ʻo fakakakato mai kiate kimoutolu, mou talitali pē, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe maʻu atu ai. Ka ʻoku mau taliui ʻaupito ki he ngaahi hoa ngāue ʻoku fai ki ai e kole tokoni, pea ʻoku mau fengāueʻaki lelei ʻaupito pea mo e tangataʻeiki ʻōfisa kolo, ʻi he ngaahi ngāue lahi ʻo hotau kolo ni. Mahalo ko e lava ia e kiʻi ngaahi ngāue ʻoku fakahoko pē mei hotau ʻōfisi. Ko e taimi ko eni, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie fehuʻi, pe ko ha meʻa pē te ke fie lea ki ai ki he anga ho loto, ka te u fakafuofuaʻi atu pē. Ko e ʻova pē hoʻo lea he tuʻunga ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke ngata ai ʻetau fakataha, te u tuʻu atu ʻo tala atu ke ke meʻa hifo ki lalo. Mālō ʻaupito. Kiʻi fakamatala nounou atu ki he tuʻunga ko ē ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻiʻaki. Koeʻuhi he ʻoku Ko e kiʻi mekeniki ko ia ʻo fakaʻomai ʻe he sēniti ke mautolu ko ē ki, pea ʻoku lava ke fai tokoni ki he ngaahi kulupu. Pea fai, ka pē ki he ngaahi kulupu pea fai, hangē ko e tō tutu ko e fanga kiʻi ngāue kehekehe. Ka ko e ʻuhinga pē, ko e fakakulupu. Ko e meʻa faʻahinga naʻe ʻoange pē, ko e feinga pē ke ʻai meʻa tāutaha, pē ke taha meʻa pehē. Ka pē ke ʻuhinga pehē, ʻa e tokoni ko ē ʻa Fale Alea. He koeʻuhi ko e tokoni ko ē ʻoku ʻomai, ke ngāue pē ki he taʻu ko ia, he kuo pau ke ʻākina. Pea ke he ʻoku, ka ko Mele Manu, ko e kau sekelitali ia, koeʻuhi ʻe lava pē ke kiʻi fakamatala mo ka Mele ki he ngāue ko ē ʻoku fai. Pea ko e mau ngāue ʻa mautolu, pē ke ngata pē ʻi Tongatapu ni, pea fai atu ki Tokelau, tokoni e ngaahi kole ni ʻo motu. Ka ke neongo ʻoku siʻisiʻi, ka ʻoku ou fanongo pē ki he polokalama ko eni ʻa Tongatapu 2, ʻaho faki. He koeʻuhi he ʻoku, ko e mahalo ʻoku pē pē naʻa ma fengāueʻaki pē pea mo Mana Lātū, ʻi he kōmiti, ʻi he training. ʻOku ʻi ai e fiefia ko ē he naʻa ku faiako ʻo pē mo pē. Ka ko e faʻahinga opportunity, ko e faʻahinga mālie ʻoku ʻai ki he toʻukupu. Tāpatā pē ki he ako fakatekinikale, pea mo e ako fakavokasione. He ʻikai ke, he tokolahi ange ʻa kinautolu ki he foʻi malaʻe ko eni, ki he malaʻe ko ē fakaʻeketenika. Neongo ʻoku tau, ko e loto ia ʻa e mātuʻa ki he fānau ke nau ako, ke nau toketā, nau loea. He ʻikai ke loea pe toe toketā kātoa pē. Ko e taimi ni ia, ʻoku maʻu pē fakamatala pe certificate. Ko e palama, ko e tō piliki. ʻOku faingamālie ange ia ʻe kinautolu ko eni ʻoku maʻu e tuʻunga māʻolunga. Ka ko e ʻalu ia e kuonga ni e tuʻunga fakaʻekonōmika ia, ʻe ʻalu fakafalala kia kinautolu fakatekinikale, pea mo e tuʻunga fakavokasio. Ko e nautolu ko eni ʻi he hospitality, naʻe fai e ngāue ʻi he kuohili pē, ka naʻe fakaʻali mai ki he AIS, ko e Auckland Institute of Studies. ʻOku lolotonga ia ʻi Mahala Sēnesi Taumoepeau he taimi ni. Ka ko moutolu ko eni, fakaʻamu pē moutolu ko eni ʻoku mou ʻi he hospitality, ʻoua te mou loto siʻi. Fai e ako, pea kapau ʻe ʻi ai ha tuʻunga ke ʻalu ke aʻu ki ai. Te ke ʻosi, te ke toki fakatokangaʻi ʻa e faingamālie ke tokoni kia koe, ʻikai ke ngata pē ia koe ka ko e fāmili. Ko e meʻa ia ʻoku lahi e ngaahi faingamālie. Pea ʻoku ou tui ko e polokalama lelei eni ʻoku fokotuʻu ʻe Tongatapu 2. Pea ʻoku ou kole pē ki he moutolu mātuʻa ke toki fakaʻaiʻai pē hoʻomou fānau. He kapau ko eni ʻoku nau nofo pē he Form 3 mo e Form 4. Pea ko e taʻu pē ia kuo ʻosi mahino. Tau tonu, pea ʻoku ou fiefia he fanongo ki he meʻa ko eni ʻa e Tongatapu 2, ʻa e feinga ko eni ke fai ʻa e, ke toe fakafoki mai ʻa kinautolu ko eni, ke foki pē ki he ako. Pea ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ki ai. Ka ko e tuku pē ki muʻa ka kiʻi te nono pē meʻa ke fakahoko pē ʻa e meʻa, e polokalama pē ʻa mautolu e houʻeiki. He ʻoku lava ke mau tokoni. He ko e meʻa ʻoku siʻisiʻi e sēniti, ka ʻoku lava ke mau tokoni ki he ngaahi kulupu, ki he langa fakalakalaka ko eni ʻoku fai. Ko e meʻa ni ke hiki kiʻi fakahoko pē ki he nautolu. Mālō. Kole pē ke u tala e ngaahi tala fakatapu ʻoku tau faki ʻi he fale ni, kae ʻoatu kiʻi fakamatala nounou ki he ngāue fakahoko he ʻōfisi houʻeiki nōpele. Hangē ko e meʻa ko ē ʻi Pānau, ʻoku ʻatā ʻa e paʻanga fakavāhenga ʻe nōpele toko tolu maʻa Tongatapu, ʻa ia ko Loti Vanu, Loti Vaea, mo Loti Foha. Ke mou ʻi ai homou fanga kiʻi poloseki, tatau pē ʻa e tuʻutuʻuni ngāue ko eni ko ē ki he ʻōfisi ko eni ko ē ʻo Pini mo meʻa, pea mo e tuʻutuʻuni ngāue ki he paʻanga fakavāhenga houʻeiki nōpele. Ko e faikehekehe pē ko e ʻikai ha mau kō, ʻoku mau tokoniʻi e kulupu ko ia ʻa e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke mau poupouʻi ʻa e polokalama ko ena mo fakakaukau ki ai he lele ʻū vāhenga kehe, ʻa e nō ko eni polokalama nō. Ko e polokalama ʻoku mau tokoniʻi, ko e polokalama mahino ʻe tuʻuloa ʻe fakalakalaka ai ʻa e ngaahi kolo, pea mo e ngaahi fāmili ko ē. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi poloseki kakai fefine, ʻoku mau tokoniʻi ʻi Tongatapu ni, kau ai e ngaahi mīsini tuitui. Ko Tongatapu ʻuluaki, ʻa ia naʻa mau ʻoatu ʻenau mīsini tuitui, ʻalu e kulupu kakai fefine ko eni ʻo hoko atu ʻi ʻApaningolo, ʻa ia ʻenau kalasi poʻuli ako tuitui. Nau fakaʻaongaʻi ʻenau mīsini tuitui. Ko e kakai tangata he ngoue, lahi kole ange ʻū mīsini fanavao, ngaahi kulupu ngoue. ʻOku mau kumi ʻe mautolu e mīsini, ʻa ia ko e meʻa pē ke mou fakahoko, ko hoʻomou hanga ʻo ʻoange homou tohi kole. Ko e hā e kole ko ia ʻoku mou fakahoko, kiʻi palani ki he ngāue ko ē ʻoku mou fakahoko, ko e quotation ʻo e ngaahi koloa ko ē ʻoku mou fiemaʻu, mau ngāue leva mautolu ki ai. Ka ʻoku mau fakahoko fatongia mai pē pea mei he Fale Alea, ko hoʻomou lava ange pē ki he security ʻo taha ko e ʻōfisi ʻo e nōpele te nau fai noa, pe ko e telefoni ange pē, ko Melemanu ai, ko ai mo e tokotaha fakahoko fatongia pē ko Takumanaʻia. Ko ia pē, mālō. Fakamālō atu. Kau koeʻuhi ko e kei tafe e māfana. he meʻa ʻa e ʻEiki Nōpele, kae ʻumaʻā e Sekelitali ʻa e Kau Nōpele ʻi he Fale Alea ʻa Tonga. Ko e ʻEiki Nōpele mahalo ke meʻa mai pē ʻo meʻa ki he natula ʻo e kiʻi fale ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi palaki poi, pea ko e ʻata ia ʻo e ngāue ʻoku fai ʻi he kiʻi fale ko eni. Ko e kiʻi konga kelekele ko eni ʻoku tuʻu ai e kiʻi fale ko eni, naʻe foaki mai ia ʻe he houʻeiki pea maʻa e kalapu, ko e kiʻi kulupu ni, koeʻuhi ko e taumuʻa ki he ako ʻa e fānau ʻoku nofo ʻi he fale. Pea ʻoku ou laveʻi ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e houʻeiki, ʻo hangē ko e meʻa ʻa e feituʻu na ʻi hono teke ʻo e ako. Ko e motuʻa ni ko e faiako au ʻoku ou fakahoko ʻa e kiʻi polokalama ako ko eni ke teuteu sivi ʻa e fānau ʻi he foomu 6 mo e foomu 7 ʻi he fale ni. ʻO ʻikai ki ha velu loto ni pē, ka ki ha taha pē ʻoku fie kau mai ki ai. Ko e polokalama ako ko eni ʻoku ʻikai ke totongi ia. Nōpele ʻoku meʻa ia ʻi he ngaahi fakafofonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ako ia ʻoku fakalele he ngaahi kōsilio, ʻa ē ʻoku ʻave ki ai, naʻe meʻa ki ai e fakafofonga, ʻave ki ai ʻi he paʻanga fakavāhenga. ʻOku ʻikai ke ʻomai ha sēniti ia kia mautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke tuku ai, ʻoku fai pē ia ʻi he loto ʻo e mātēkiʻi ngāue. ʻO hangē ko ia naʻe ʻofa mai ʻaki ʻe he houʻeiki e kiʻi konga kelekele ni maʻa kimautolu, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mau fakahoko ʻi he kolo ni. ʻOku toe lele atu ʻo fakakaungātāmaki ʻi he pō ako ʻi Matahau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fokoutua hake ʻEiki Nōpele. ʻOku ou ʻilo pē ʻe fakamoʻoni ki ai e feituʻu na. ʻE hili ko ia e kalasi, naʻa ku haʻu ki he Mamakava. Fakahoko mai ʻe he talanoa fiefia mai ʻe he kau mēmipa ʻo e kalapu ʻoku nau fakalele pō ako hangē ko kimautolu. Ko ʻenau kiʻi pō ako ko e mālō mo e ʻofa ʻa e feituʻu na. Naʻe ʻoange sēniti ʻo fakahoko ʻaki ʻenau pō ako. Pea naʻe tala mai mahuʻinga e sēniti naʻa ke ʻofa ange. Ka ʻoku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki he mahuʻinga ko ia. Ko ʻeku tokanga ʻaku ia ʻEiki Nōpele. Ko e kiʻi ngāue ko ē ʻoku mau fakahoko ko eni, ko ʻemau kiʻi palupalu pē he uike kotoa pē ʻo tātānaki ha kiʻi sēniti. Ko e motuʻa ni ʻoku ou faiako heni, ko e taʻu ʻaki eni ʻe valu ʻemau fakahoko he kalapu e kiʻi ngāue ko eni. Teʻeki ke u maʻu ha vahe tuʻo taha. Ko e kole ʻaku ia ko haʻaku vahe. Ko e lēsoni fika pē ʻoku ou lava fakahoko. Naʻe fiemaʻu ʻe he mātuʻa mo e ngaahi lēsoni kehe. Pea ko e taimi ko ē naʻe fai ai e fakatalanoa pea mo e fakafofonga ʻo lava ia ʻo kumi e kau faiako. Pea ko hono totongi ko ē kinautolu naʻe kole ki he mātuʻa ke nau totongi. Pea aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ke kei lava ia. Ka ko e fiemaʻu ia ʻoku fiemaʻu. Ko ia ʻoku fai ai e fakatangi atu ki he feituʻu na. Naʻa ʻoku ʻi ai ha momo ʻi he tēpile ʻa Houʻeiki Nōpele. Koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ʻoku mau fakahoko. Naʻe ʻi ai ʻemau ngaahi tēpile fakahoko ʻaki e ako, ʻe mei he taʻu ko ia ʻe valu ʻemau fononga mai, pea ko e toenga pē eni, toe pē tolu. Ko e ʻavalisi ʻo e tēpile ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ako ʻi he fale ni. Nau lava ʻo nofo ʻi ha tēpile ʻe 12, koeʻuhi ko e fuʻu tokolahi ʻa e fānau ako ʻoku mau fai hono tokoniʻi ʻi heni. Pea ko e ʻuhinga ia e Naʻa ʻoku ʻi ai ha kiʻi toenga, ko eni talamai mei he mani ʻi ʻOkatopa. Kae fai atu ha fakatangi, koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ako ʻoku mau fakahoko eni. Mālō. Mālō. Ko e meʻa pē ke mou toki feinga pē pea mo Melimani. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ʻi ai e fengāueʻaki pea mo Nuʻusila. Pea ko e meʻa pē kole ke ʻomai hoʻomou ʻa e lisi fakaʻamu. ʻA ia ko e taimi ni ʻoku mau fengāueʻaki pea mo e kau taha pē ʻi Nuʻusila. ʻOku nau ʻomai e ngaahi container, kapau hangē ko e pehē ʻe Tēpile, ko e tesi. Ka ʻoku lolotonga ʻi muʻa he taimi ni e ngaahi container, ka ko e meʻa ki he ako. Pea mo e ngaahi faki ako early childhood, faki GED mo e meʻa. Mo e ʻū tohi nāunau ki he university mo e ngaahi. ʻA ia ʻoku, ko e ngaahi meʻa pehē ke lava pē ke ʻomai e polisi ko ē, ka ʻave ke meʻa, ka toki ʻave ia kia nautolu, ko e meʻa nautolu ke nau kumi mai. Ko e meʻa pē te mau fai mautolu, ko e totongi e feleti ke ʻomai e container toki tuku leva. He naʻe mahalo naʻe ka pē ʻi he kuohili ka naʻe ʻomai ia, takai ke ō ia tuku ka ō ia fakatau ki pā he ʻao. Ka ko ia ʻoku, ʻe lava pē ke fai e tokoni ko eni, koeʻuhi he mahalo pē naʻe fima, ʻa e nāunau ko e hiko ko ako meʻa. Ka ʻoku lava pē ke fai tokoni ko eni ki he ko ako. Ka ko e meʻa pē ke tuku fai e talanoa pea mo e sekelitali. He ʻoku ʻi ai e fima mei he ʻōfisi ia. Fima ko mo koi pangikē, mahino ko e kulupu. Fima ko e kau mēmipa kulupu ke mahino. Genuine kulupu naʻa ka toki fokotuʻu hake pē meʻa ko ē. Pea ʻosi ke ʻoku ʻikai he kuma ai e. ʻE ke ʻoku ʻe lava pē ke fai e feinga lahi, mo e fetokoniʻaki ki he ngaahi, ia ko eni. Mālō. Mālō. Ko e kiʻi kupu lahi pē fakatapu. ʻOku tuʻa pē ʻoku nōpele ke fakahoko atu e meʻa ko eni. ʻOku fiefia ʻaupito hoʻo meʻa mai fekauʻaki pea mo hono poupouʻi ʻa e ako TVET, ʻa e ako ko ē ʻi he ako. Ko ʻeku fakahoko ke meʻa, meʻa fakahoko pē ʻe mautolu ia heni kimuʻa mahalo ke tau ʻi he tolu ki meʻa. ʻA e ako naʻe pē mau ako heni ko e ako tōtaina. ʻI he fale ko eni, naʻe fakapaʻanga ia ʻe ʻAositelēlia. ʻO ako e kakai ʻoku ʻosi nofo he ako, nau fiemaʻu ke nau tōtaina, ke nau poto tōtaina. ʻOku niʻihi he mālō nau fakaʻaongaʻi e ngaahi kau tahalanga. Pea naʻe fai leva mo e ako palama. Naʻe fai ki ʻUlutea. ʻA e fakapaʻanga pē mo ia ʻe ʻAositelēlia. Pea naʻe ʻomai leva he project ko ia ʻa e ngaahi kato meʻangāue palama, kato ʻe 10, kakato e nāunau fakapalama. Ka ʻosi ko e ako, pea foaki mai ai pē ia maʻamautolu e ʻū kato. ʻUhi kato haʻamau ako. Pea ngāue atu pē ʻū meʻangāue ko ia. ʻA ia ko e kato kau, kakato kātoa ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻe ala fiemaʻu he tokotaha palama ki he ngāue. Pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau ke toe fakahoko e ako palama. Ka ko e fakakaukau ia ki he finemātuʻa. Kau finemātuʻa tauhi ʻapi. Ke akoʻi nautolu e palama ke nau poto pē hono tokangaʻi honau ʻapi. Koeʻuhi ke nau poto pē hono ʻo toe mole siki ke kumi mai ha motuʻa palama. Pea haʻu e mātuʻa palama ia ʻo toe kākā nautolu. Ka ko ia, ko e ngaahi palani ngāue pē ʻe hoko atu ki he ako palama. Pea mahalo ʻe toe fai pē ha kole paʻanga ki he feituʻu ke toe fai e ako tōtaina. Naʻe ʻuhinga foki ako tōtaina ke ʻosi pea nau practical he. Ka ko eni ʻoku teʻeki ke fai e practical ia he kau tama ko eni, ʻoku ʻiloa mahalo ʻe toki fakahoko mai ʻe Pele, toki mahalo ʻuhinga ko eni fai mo tō ai taila ē. He naʻe fai e ako, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuku taila naʻe fokotuʻu ʻi mui. Ke ʻosi pea nau haʻu leva ʻo fakaʻaongaʻi ʻenau ngāue, ka ʻoku teʻeki ke fakahoko e ngāue ko ia. Ko e fakahoko pē ke meʻa, ʻoku lele pē ngaahi meʻa poupou, ki he ngaahi ako tekinikale pehē. Sa tautefito pē eni ia ki he niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻiloa ki he ako ka ʻoku nau ʻosi. Ka ʻoku ou tui pē ʻe fiefia e finemātuʻa he ʻai ke nau poto he palama. ʻO toe mole sēniti palama loi ko eni ʻo nau ʻosi ki nau. Ko e meʻa pē naʻe kole he fakataha ia ʻanepō he Tongatapu 6. ʻE finemātuʻa ke akoʻi nautolu e ngaahi ʻuhila ke. Koeʻuhi pē ko ʻetau tokanga pē hangē ko e mīsini foʻou mo e ngaahi lava pē ke tau ʻoatu e tali, mātuʻa tangata. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Ko eni ke u hūfanga atu he fakatapu, fakatapu ki he Nōpele Tuʻivakano kae ʻumaʻā e Fakatapu eni ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 2. ʻO kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. Naʻe fai ʻa e fakataha kuo ʻosi. Naʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha meʻa naʻa ku tuʻu ʻo kole. Naʻa ku kole pē au ha maama. Ko e uitou foki au pea ʻoku ou ilifia au ia he nofo fakapoʻuli. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e kole. Ko e tuliki ko e pou lahi, ko e afe ki Tasa ki ʻApimataka. Naʻe ʻi ai e maama ka ʻoku ʻikai ke toe ulo ia. Ka ko ʻene pehē ni kapau pē te mou meʻa atu ai, fakapoʻuli atu ʻaupito ia ʻo hanga mai ki homau kiʻi ʻapi. Naʻe ʻi ai pē mo ʻeku kiʻi kole ʻi mui ʻi homau kiʻi ʻapi. Ka au ko e uitou, ʻoku ou tala atu, pea mo ʻeku fānau. Naʻa ku kole ha foʻi maama sola. Ha foʻi maama sola ʻi mui. ʻI he mou ʻosi meaʻi pē kapau te mou meʻa ange ai, ko e fakapoʻuli atu homau tuʻa fale ko ia. Naʻe ʻi ai pē mo e vaivai naʻa ma ko ʻeku tokoua pē. Naʻe nofo pē hono ʻapi. Ka kuo ʻosi mole atu ia. Ka ko ʻeku kiʻi kole pē ia. ʻI he ʻaho meʻa ia te u fakafetaʻi pē au ki he ʻEiki heʻene kei maluʻi mai ʻetau ngaahi moʻui ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko e pehē pē au ia ko e kiʻi, ʻIo, pea naʻe ʻosi. Fakamālō, fakamālō atu he ʻofa naʻe afe ange homau kiʻi ʻapi masiva ʻo ʻange filita. Pea he taimi tatau, talu e tō ʻa e filita, pea tō mai e ngaahi haʻahaʻa ko ē. Pea u fakaʻamu au ke fufulu hoku funga fale, kae faifai ange kuo haka ni, kuo toki tau ʻa hono fakatali. Ka ʻoku ou fakamālō atu, mālō muʻa e ʻofa, pea mālō e afe ange he finemotuʻa masiva ko eni. Mau lave monū ai mo hoku kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou e anga e fai fatongia he fonua ni. Ngataʻanga pē ia. He ko e vaivai. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou kole, ha kiʻi foʻi maama pē ki he tuliki, ki afe ko ē ki ʻApimataka, afe ko ē ki Tasa. Mo pou, ko ia pea mo ha kiʻi foʻi, kapau pē faingamālie, ha kiʻi foʻi sola pea ka ʻikai. Pea sai pē ia ke nofo fakapoʻuli pē au ia mei mui. Ka ko ia pē kiʻi lea, ʻofa lahi atu kia moutolu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Taimani. Naʻe ʻosi fokotuʻu foki e foʻi maama ʻi he foʻi, pe ʻoku tonu foʻi afe ko ē kia Valingi. Ke ulo pē foʻi maama kia Valingi pe ko ke tolo ko ē mate mai. ʻIkai ulo. Fakamolemole, naʻa ku ʻuhinga pē, ʻio, kole. ʻIo. ʻA e taimi ko ia naʻe palopalema ʻaupito ʻa moʻui ia. Ko ia. Ka ko e meʻa naʻa ku kole ai, ke ʻi ai ha kiʻi foʻi maama ke hanga ki he foʻi hala loto ko ia. ʻI he taimi tatau, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha palopalema. He ko e hanga e maama ʻo pulu ia. Meʻa naʻa ku kole. Mo ku kole pē ʻaki ia, ʻa e foʻi maama ko ē, ʻoku tuʻu ko e hanga he kiʻi ʻapi. ʻA e foʻi afe pē he ʻo hanga he ʻo mau kiʻi ʻapi. Ko e naʻa ku kole pē au ia naʻe fakapoʻuli. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe toe kole, ko e maama pē. Ko e tuli ave pē ʻa ko e ki tata. Ko e naʻa ku kole naʻa ko e hā, ko e mali. ʻAi ka ʻoku ʻuhinga ko e maama ʻaupito pē naʻa ku. Ko e anga pē kole. Ko e matangi ʻo fai atu. Mālō. Sai pē maama ko ʻōfisa maama ko e pele ko e pele. Ko e hangē ko e meʻa naʻe lau ʻe Pele nai, ʻoku taʻofi mai mei he MEIDECC ʻa hono fokotuʻu ʻa e ngaahi, ko e maama sola pē te mau lava ʻo. Ka ko e fakangofua mai pē ʻoku fai leva sio ki ai. Ko e pē, faingamālie pē. Ko e ngaahi kole fakafofonga ʻoku tau fakamāʻopoʻopo ʻave ki he MEIDECC. Ko e tokotaha ʻoku ne ʻomai ʻetau maama mei he MEIDECC, ko e foha ko Taimani. Ko ia ʻoku ne fakangofua mai. Ka kapau leva ʻoku ʻikai ke ne ʻomai ha foʻi maama, tā ʻoku ʻikai ke loto ʻa ʻofa ai ke ʻai ha foʻi maama. Ko e ongo maama ko ē naʻe lava ʻo lava ʻo fakahoko. Ko e ongo maama ʻe ua ko ē ʻi he maama hala fokotuʻu foʻou naʻe kole ʻe Taimani, pea kuo ʻosi fakafokotuʻu lōua ongo maama ia ko ia. Ko e konga ko ē ki he sola ke tuʻu ki he konga ki mui ʻi hono ʻapi. Taimani ka toki fokotuʻu. Naʻa ne pāko ke ʻai ke holo pē. Mālō. Fua mai mei he minisitā, ke toe hoko atu e fokotuʻu maama. ʻIkai ke tanga ʻofa ke ala mai ke fokotuʻu maama. He ko fakapoʻuli. Mālō. Kātaki pē. Mālō ʻaupito. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, ko e fekau ʻe ʻatā ke u hao ai he efiafi ko eni. ʻOku ou pehē he efiafi ni ke ʻuluaki pē ke lahi fakamālō atu ki he ʻEiki Nōpele, pehē ki he fakafofonga, ko e ʻuhinga ko e fai fatongia lelei ʻoku mo fakahoko mei Fale Alea, pea mau fanongo atu ko e kainanga e fonua ʻi he ngaahi fua fatongia kuo lava mei Fale Alea. Ko e ua e fakamālō, ko e fakamālō atu ki he fakafofonga. Hangē pē ko ena naʻe tapaekina mai meia ʻEpele ʻanenai ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ki he vāhenga fili Tongatapu 2, ʻo kau ai ʻa e teke ʻo e ako, ko e meʻa ia ʻoku loto lelei ki ai e fakafofonga Tongatapu 2. ʻO ne hanga ʻo ʻomai ʻa e project ko eni ʻo lave ai e toʻutupu. Pea ko ʻeku tuʻu ʻi he efiafi ni ko e faʻē au, ko e tauhi fānau. ʻOku ou lave ʻi he faingamālie ko ia. Pea ko ʻeku tuʻu he pō ni e ngaahi faʻē, pehē ki he toʻutupu ko eni ʻoku tokolahi he efiafi ʻi heni. Ko e ngāue ko eni mo e project ko eni ʻoku tokangaekina e toʻutupu, pea hangē pē naʻe ʻosi fakamaʻalaʻala ʻe ʻEpele, taʻu ʻe 10, pe lahi ange ai, mamaʻo mei he ako. Ka ʻi he ngāue ko eni naʻe lava he tangataʻeiki fakafofonga ʻoku lave ai hoku kiʻi foha. Pea ʻoku ou tuʻu he efiafi ni ke fakamoʻoni ʻa ʻeku fiefia, pea mo ʻeku monūʻia, pea pehē ki he monūʻia ʻa e foha ko eni ʻi he ngaahi tokoni ʻoku fai he project ko eni. Hangē ko e totongi ako, ko e vala ako, aʻu ki he totongi pasi, pea mo e maʻu meʻatokoni ʻa e tokotaha ko eni ʻoku moʻoni hono kotoa. Paʻanga ko eni ʻe 100 ʻoku ʻange fakauike, ʻoku moʻoni, ʻoku ou fakamoʻoni, ʻoku moʻoni ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku toe fakamole makehe ki he tokotaha ko eni, he ʻoku ne fua pē ia heʻene ako ʻi he tokoni mai ʻa e project ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fakafofonga, pehē ki hoʻo ngaahi tokoni ʻi he fakahoko ʻa e project lelei ko eni. Pea ʻoku lave ai ʻa e koloʻeiki ʻo Vaituilua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku pehē pē ʻeku fakaʻamu kiate kinautolu ʻoku nau ʻinasi ʻi he lelei ko eni, ke nau hokohoko lelei atu ʻa e tokangaekina e ako ko eni, heiʻilo naʻe toe ʻomai haʻatau faingamālie ki he taʻu foʻou, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fanongoa mei he fakafofonga ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tuʻu ia ko ē he efiafi ni ke fakamālō atu ʻi he tokoni ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō, naʻe ʻikai ke ʻai ia ke u lele mai ki he fakataha, pea ko e tānga ʻēpele ʻo fakamanatu ange kiate au ke u haʻu, pea ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻuhinga ʻeku haʻu, ke u haʻu ʻo vahevahe atu ʻa e project ko eni mo ʻene ʻaonga mo fakamoʻoni ʻoku moʻoni ʻa e ngāue ko ena. Ko e ʻuluaki pē ʻeku fakamālō. Pea ko e hoko hake pē, ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe lave ki ai ʻa ʻĒpele, ko au ko e uitou, ʻoku ou ʻinasi ʻi he ngaahi tokoni ko eni ʻa e vāhenga. Meʻa ko ē ki he tangikē, ʻio, naʻe aʻu ange tokoni ki he tangikē. Ka ko ia pē, lave ʻi he, naʻe ʻi ai e project ko ē ʻa e fanga kiʻi tofunanga, ka maha hoʻo kasa, te lava pē ʻo ngāueʻaki e tofunanga ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e fakafofonga, ʻi he ngaahi tokoni ko ia. Pea ko au, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi ʻena kina ia au ʻoku ou fetuʻutaki maʻu pē ki ai. Ko e lave ko ē ki he fiemaʻu e tohi, ki he folau, ʻoku ou kau mo au he kole mai e tohi, mai e fanga kiʻi tohi. Ka ko ia pē, ko e ngāueʻaki ko ē meʻangāue ko ē he ʻōfisi, ko e ʻuluaki ko e palau, ne u ʻosi kole mai e palau, palau ʻaki pē ʻeku kiʻi tōmui. Ko e taimi ko ē naʻe fiemaʻu ai ko ē ngaahi water blast ke fana e funga fale, ne u aʻu ki he ʻōfisi ʻo kole. So, ʻoku ou tala atu pē kia kimoutolu e vāhenga Tongatapu 2, ko e ʻōfisi ko eni, ko e hā pē meʻa ʻoku te tokanga ki ai, te laka lelei pē ki he ʻōfisi, fetuʻutaki kia ʻĒpele, pea te nau lava leva, kapau te nau lava, nau hanga tokoniʻi mai kimoutolu, pea ʻoku ou tuʻu ia ko ē he efiafi ni, ʻoku lava e fanga kiʻi meʻa kotoa ʻoku te tokanga ki ai ʻi heʻenau tokoni mai. Ko e fakamālō ia. Ko e fakaʻosi, ko e kole. ʻI he project ko eni hono tokonia ʻa e toʻutupu, mālō lahi atu. Ka ʻoku ou tuʻu he efiafi ni, ko e kole ia mei he meʻa kimautolu ko eni ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻoku nofo pē ʻi ʻapi, ʻikai ke maʻu ngāue, naʻa ʻoku ʻi ai nai ha kiʻi project ʻe ala tokoniʻi ʻaki kimautolu, ko e ʻuhinga pē ha meʻa ke tokoni ki he maʻu mei ai ha, naʻa maʻu mei ai ha kiʻi sēniti ʻa e fāmili ʻi he taimi faingataʻa ko eni, hangē ko eni, ko e koloni ʻoku lahi pē ʻa e kau finemātuʻa ʻoku nau tou lālanga mo tou langanga. Fēfē nai ha fanga kiʻi meʻa iiki hangē nai ko e ha tokoni ke akoʻi ke mau poto he kuki. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi e vesitapolo mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke kei ʻiloʻi pe ʻai fēfē, naʻa ʻoku ʻi ai hano faʻahinga filioʻi hono teuteu e meʻatokoni ke teke ʻaki ʻa e moʻui lelei ʻa e fāmili, ke fakasiʻisiʻi ai ʻa e mahamahaki, ʻa e fuʻu sisino, pea pehē ki he ngaahi fokoutua ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo teke ke mamaʻo meiate kitautolu. Ka ko ia pē ʻi he kuki, pea naʻa ku ʻosi tangutu pē mo e kiʻi lisi ʻo tohitohi pē pea u toki haʻu. Ko e lave ko ē ʻa Melemanu, pea pehē ki he fakatulou atu pē ki he ʻEiki Nōpele, ki he kau ko ē he mīsini tuitui, naʻa ku ʻosi kau he fakakaukau, naʻa ʻi ai nai ha meʻa ke tokoni ki he finemātuʻa nofo ʻi ʻapi. Manatuʻi ko e fea ʻoku faʻu ke mamafa. Lava pē he tuʻunga finemātuʻa siʻi monomono e vala ʻenau fānau, pea kapau ʻe lava mo ha kiʻi ako tuitui, ke nau lava pē ʻo tuitui e pingi ako ʻenau fānau ke tokoni kia nautolu. He ko e pingi eni ʻoku fakatau mei he fea, ʻalu pē taimi mo ʻene toe mamafa ange. Ka naʻa ku fakakaukau pē ki ai, naʻa ʻi ai ha tokoni ke tokoniʻi siʻi ngaahi faʻē ko eni ʻoku nofo ʻi ʻapi, naʻa lava pē ke maʻu ha mīsini, pea lava ke fakalotoa ha taha ke haʻu ʻo akoʻi kinautolu he fai e fanga kiʻi ngāue iiki ko eni ke tokoni pē ki honau ngaahi fāmili. Ka ko ia pē, ko e meʻa ʻe taha naʻa ku fakakaukau ki ai, ʻoku ou faʻa sio he Facebook ʻa, ko e taimi ko eni e konifelenisi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi Tongatapu 4 mahalo. Akoʻi ʻa e langa kato ko ē mei he louniu, ʻa ia ko e poulu ko ē, ʻa ia ko e fuluti ko ē he taimi ko ē konifelenisi. Naʻa ku ʻi ai ha taha ʻoku potoʻi he faʻahinga ngāue ko eni, ke akoʻi ʻaki siʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni ʻo Tongatapu 2 ko eni Haveluloto ni. ʻI ai ko e ngaahi taimi pē, naʻa ku lava pē ʻo fai e fanga kiʻi ngāue ko eni ki he fua e ngaahi fatongia ʻi he fonua, pea pehē ki he siasi, pea ʻikai ko ia pē, ʻoku ʻi ai ha taimi naʻa lava ne lalanga pē kiʻi kato ko ē tuku atu ʻo fakatau mai haʻane kiʻi sēniti ke tokoni ki ai. Ko e fanga kiʻi meʻa ē naʻa ku fakakaukau, ʻoku lava e tokoniʻi he ako, ʻoku lava ʻe ʻEpele ʻo tokoniʻi e hako tupu he ako, pea pehē ki he project ko eni ʻo ʻave atu e faʻahinga kuo nau nofo mei he ako, nau ō ʻo toe maʻu e faingamālie ki he ako. Ka ko e tokangaekina eni ʻa kinautolu ko ē kau tauhi fānau nau nofo ʻi ʻapi pea ke maʻu ngāue. Naʻa ha faʻahinga meʻa ke fakaʻaiʻai ʻa kinautolu ke lava ʻo maʻu ai haʻanau moʻui. Pea ko e fakaʻosi pē ʻo e kole, ko homau kiʻi tuliki, kapau te mou fou ange ai, ʻa e hala, ko e kiʻi hala pē ʻoku toka kovi taha homau kiʻi tuliki. Ka ko homau tuliki, ko e lea eni mei Havelu Safa. ʻOku ngāueʻaki ʻi he ʻaho kotoa pē ki hono fetuku ʻa e toʻutupu ʻo e fonua ni ke ʻave ki he Tonga Side School. Pea ko e kiʻi konga hala pē taha, ko e ngaahi hala kuo ʻosi toka mālie, ka ko e foʻi konga eni ʻe taha ʻoku kei toka kovi. Pe ko e hā nai ha faʻahinga founga naʻa lava ke vave mai ai hono tanu. Naʻe ʻosi fai pē fakafetuʻutaki kia kinautolu ʻoku nau taimuʻa he tanu e hala. Pea ʻosi tala mai pē maʻanautolu ʻio te nau lava. Pea ko e kakai ko ē ʻoku nau fai e teke hala, ko e kakai pē ʻo Tongatapu 2, kakai pē ʻoku nofo ʻi Havelu ni. Naʻe tala mai pē he tokotaha ko eni, ko e tokotaha eni mei Kolomotuʻa. Ko e kakai pē ʻi Havelu ʻoku nau fai e ngaahi hala, ka te ne fakahoko ki ai he ʻilo naʻa ke nau ō mai ʻo ʻai pea mahalo ko e uike eni ʻe ua pe tolu. ʻOku ou kei talitali pē ki ai ka ko e anga pē ia kiʻi fakatangi mo e kiʻi fakakolekole atu. Naʻa ha toe kiʻi founga toe vave ange ke ʻai e hala ko eni, he ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku ou ngāueʻaki, ʻoku ngāueʻaki pē hono fetuku holo ʻetau longaʻi fānau ki he ako. Pea ko e fakaʻosi pē, ʻEiki Nōpele, pehē ki he fakafofonga, ʻa e talamonū kiate kimoua ʻi he toʻo fohe mo e tokangaekina ʻa e fonua mo e ngaahi, pehē ki he Tongatapu 2, vāhenga fili, ʻi he ngāue kuo ui kimoua ki ai ʻi he Fale Alea, ʻa e talamonū kia kimoua ʻi he toenga e taʻu Fale Alea ko eni, tauange ke mou kei kau mai ʻEiki ʻiate moua, ʻoatu ha ivi mo ha mālohi ke fai ʻaki ʻa e fatongia kuo mo fili mo mo pole ki ai, ʻuhinga pē ko e lelei fakalūkufua e fonua, pea pehē ki he Tongatapu 2, pea ʻoku ʻoatu e ʻofa atu kia kimoua mo e talamonū atu ʻi he efiafi ko eni. Ko ia pē kiʻi lea atu ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Noa, ʻoku ou tui mahalo ko e fakaʻamu ko ena ke tā ko e finemātuʻa na ko e ʻapi ke kuki pē ke mīsini tuitui, kuo ʻosi mahino mai ʻe Lelemani ʻo Pula. ʻAi homou kiʻi kulupu, ʻai homou tohi pangikē, pea ʻai homou lēsisita kau mēmipa mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻosi pea ʻave leva fokotuʻutuʻu kia Mele ke vakai meimei ai naʻa maʻu ha sēniti. Ko e fanga kiʻi kato ko ena lālanga, ko e kulupu ʻo e Nōpele Sitiki naʻa nau fakalele mai ko ia. Sai pē ka toka ʻalu fakaʻekeʻeke. Naʻe ʻosi fakalele ʻe Kolofoʻou he taimi ka. ʻE ako ʻi he lālanga fanga kiʻi kato, fanga kiʻi poulu, fanga kiʻi meʻa. Kiʻi fakaʻekeʻeke pe ʻoku kei lele ʻa e ko ia ki kole ke ʻomai ki ai. Ko e meʻa pē ki he hala te tuku ange kia ʻEpele ke tō pē ai ʻeku kole ki he hala ko ia ʻoku ou ngāueʻaki mo au he pongipongi ni. Haʻu ki he ako. Pe ko e hā e meʻa ʻoku aʻu ki ai e ʻalea ʻo e tanu hala pe ko e aʻu mo e hala ko ia. Mālō, Fakafofonga. Ko e Ko e tanuhala ko ē ʻoku tali mai ʻaki ʻemau kole ko ē ki he hoa ngāue ki he potungāue MOI. Ko e ngata pē ʻi he monomono pē e fanga kiʻi foʻi luo. Pea ʻi he uike ni, lolotonga lele mai ʻenau monomono. ʻA ia ko e monomono fakamuimui taha ko ē naʻe fai ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻosi e ivi ia kiʻi monomono ko ē, tau toe foki pē tautolu ki he luo loto. Pea ko eni lele mai he taimi ni. Ko e kātaki pē ʻa Loua, naʻe kau e kiʻi foʻi hala ko ena ki ʻapi hono tuku keheʻi mai ia ʻe he potungāue MOI. ʻO nau pehē ko e, ʻoku kau ia he hala ʻoku tanu ʻe he potungāue ʻo valitaaʻi. Ko ʻemau talanoa ni ʻa mautolu he kei langa ko ē ʻōfisi ako. ʻE fakakakato ki muʻa ʻi he huufi e ʻōfisi ako. ʻA naʻe kau ʻo hala, ʻa e hala ko ena ki ʻapi, he ʻoku moʻoni foki hoʻo lave ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he ngaahi fāmili he kakai ke ʻave ʻenau fānau ke ako. Pea ko e taha foki e fanga kiʻi hala ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai ʻi he taimi ko eni ko ē ʻo e sunami ki he evacuation. Kau e fanga kiʻi hala ka he nau. Pea naʻe ʻikai pē ke pate mou fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke aʻu atu e monomono ia ʻo mou fanga kiʻi hala. Ko hono ʻuhinga pē ia naʻe tuku keheʻi moutolu ia, tokua te mou hala valitā moutolu. Pea ko e ngata pē ʻemau ʻilo, ʻikai ke mau toe hanga ʻo ʻiloʻi pe te mou hala valitā ʻafē, ka ko e meʻa pē naʻe tala mai te mou hala valitā. Ko e toki ʻaho ni leva naʻa mau pehē ia ke tuku ʻa ʻemau talitali, ka mau lele atu ʻo faitaaʻi e ngaahi fuʻu luo ʻi he meʻa pea mo e kau ngāue Fale Alea. Ke toe fai ha kole. Ka ʻoku sai pē ʻoku hangē ko ʻetau ʻi heni fakataha pea mo e fakafofonga, pea mo e ʻEiki Nōpele. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe ʻohake ai e ʻū tā ko ē ngaahi fuʻu luo. Pea na tokoni ʻo kole toko ua atu ki he potungāue ke ʻai ʻa e fuʻu hala valitā. Naʻa nau tala mai, he ʻoku hangē ko ē ke tau lau, ko ʻetau sio tautolu ia kuo tanu e ʻū hala ʻū tā ia mo e meʻa. Ka ko e ngaahi hala ʻoku lahi e meʻa lelei. Ka ko e anga ia ʻa e lave ki he tafaʻaki ko ē ʻa e Loua. Ko e tafaʻaki ko ē ki he mīsini tuitui naʻa ke kole, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe tali mai hoʻomou kole ko ē ki he mīsini tuitui. Naʻe ʻosi fai e ako pehē ni ʻa tuitui, ngaahi mīsini tuitui, pea mo e tuitui, kau ai hoko ai. Faifai pē ʻo poto he tuitui he ako ko eni ko ē naʻe fai. Ko e leleʻanga ia ʻemau ʻuhila, ko e ngāue ʻene tuitui. ʻO vale pē kuo ʻalange taha, mo e fuʻu faluku tuitui. Pea ko ʻene sītuʻa atu ko ē ʻalu mo ʻene tuitui, ko e talaange ki hoku hoa. Tātānaki e sēniti ke tokoni ki he ʻuhila. Tama ia, naʻe ʻikai ke totongi ia. Ko e talaange siʻi ʻoku ou fakaʻamu mai ke tuputupu e fonua ke ʻoua ke toe vale he tuitui. Kae kehe, ko e anga e fakaʻamu, ka ko e tala atu mei he aʻusia mo ʻene fakamole ʻuhila hono fai e lava. Mālō. ʻAlo, kole pē ke u fakaʻamu mai ka fakatapu. Ka tapu mo ke u kamataʻi atu e kau tangata. Kole pē ke u fakatolu atu e Nōpele. Kau mai e fakafofonga. Kau makau e siafi. Ka tapu mo ke u fakafofongaʻi atu kimautolu. Fakafofonga ko e Ko tuʻa ni ko e ʻuhinga ʻoku tuʻu hake ko e Kōmiti ʻAkapulu ʻa e Havelu Football. Kōmiti ko eni naʻe toki fokotuʻu pē. Mau kei ʻeteʻete pē he ʻaho ni, mau laka taʻotaʻofi pē, ko e ʻuhinga ko e kolo ʻeiki ni, telia naʻa mau pakiʻi halaʻi telia ha feituʻu. Kiʻi ongoongo nounou pē e fakafofonga, ko e fānau ni, fānau Bulldogs, ʻosi ʻi ai e niʻihi kuo ʻalu konituleki ki muli. Neongo ʻoku fai hono tuʻuaki mai ngaahi timi kehe ka ʻoku ʻi ai e fānau Bulldogs ʻoku nau ʻalu konituleki ki muli. Ko e toʻu ʻakapulu ko eni ko ē ʻa Vavaʻu fakafofonga ʻoku ʻi ai e kau konituleki mei heni ki Vavaʻu. Ko e lolotonga ko ē lele feʻauhi fakakolisi ʻa Vavaʻu fakafofonga ʻalu mo ʻetau fānau mei heni fakafofonga e ngaahi kolisi Vavaʻu. Pea ʻoku neongo pē ʻoku mavahe atu ʻetau fānau fakafofonga ka ʻoku ʻi ai e fiefia ʻoku fiemaʻu e fānau ʻa e Bulldogs ʻi ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi māmani lahi, kae ʻumaʻā pē ʻa Tonga ni. Pea ʻi heni foki mo e timi fānau fefine fakafofonga, ʻosi ʻi ai mo e fānau fefine kuo maʻu ʻenau faingamālie ʻo vaʻinga ki muli. Ko ʻeku tuʻu he efiafi ni fakafofonga, he ʻoku kamata ke fanapomu mai hotau kaungāʻapi, Tongatapu ʻUluaki, Tongatapu Tolu, nima mei hē, hangehangē kiate au, ko e Bulldogs pē ʻi Tongatapu Ua ʻoku ʻi ai ʻenau timi ʻakapulu, teuteu ki he lavengamālie. Pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi taupomu mai ngaahi fonua kaungāʻapi, hangē ko ʻIsileli mo Pakistan, fakafofonga, ka ʻoku ou tuʻu he efiafi ko eni ʻo kole fakamolemole atu. Fiemaʻu foʻi pasuka ʻoku fokolahi. Pamuʻi ʻaki e fonua kaungāʻapi ke ʻoua te nau toe holiholi mai ki Tongatapu Ua. ʻOku ou ʻilo pē ʻe hoko atu hoʻomou fakataha fakafofonga ki he ngaahi kolo kehe ʻo Tongatapu Ua. Fakaafe atu nautolu, talitali lelei he Paini Tuʻu Ua, timi ʻakapulu Paini Tuʻu Ua, kapau ʻikai ʻi ai ha feituʻu te nau ʻalu ʻo vaʻinga ai, fakaʻaongaʻi honau ngaahi talēniti, talitali lelei he fānau e Paini Tuʻu Ua, nau afe mai ko e haʻu pē mei ʻapi ki ʻapi, fakaʻaongaʻi honau ngaahi talēniti. Lahi e ngaahi meʻa ia fakafofonga naʻe ʻikai ke tuku atu. Ka kuo toʻo ʻe Pele meʻa lahi ʻo ʻosi e hoku taimi, ka te u ngata hē. Talamonū atu ngaahi fua fatongia lelei mo fai mo e ʻEiki Nōpele, hangē ko e lau ʻoku kai ai pē manu vaivai, ʻi he fāngota lelei ʻoku mou fai maʻa e fonua. Mālō ʻaupito. ʻAi, ko e hā leva hoʻo kole, Toketā? ʻIkai ke kole ia. Toki ʻoatu pē ke toki fakahū atu pē tohi kole mei he kōmiti, he ʻoku ke meaʻi pē ʻoku siʻi kei hala Haveluni, Kosiliau Haveluni. Kae toki pongipongi pē ʻoatu pē ki ʻōfisi fakafofonga kātaki. Ko e kiʻi sengaʻi pē eni ʻoku toʻotoʻo holo e taimi ni, ʻikai ke fiemaʻu fakafofonga. Mālō Toketā. He tuʻu ke fai ʻa e fakamālō ʻi he ngāue lahi pea mo e ngāue ʻosikiavelenga ʻoku mou fakahoko ʻo mau lave ai. Ko e finemotuʻa ni foki, ko au ʻoku ou tokangaʻi mo hoa ʻetau timi fefine. Pea ko ʻetau timi fefine eni ʻoku mau lava mai pē he efiafi ni. Ko e timi fefine fakaHavelu ko e hau lolotonga ʻi he taimi ni mei he Kolomotuʻa. Pea naʻa mau toe feʻauhi he līki toko hiva, pea mau toe maʻu pē mo e toko hiva. Pea ko e kiʻi fānau ʻoku fai pē ʻa hono tokonia ʻi heʻemau ʻaki feʻauhi fainolo atu ki muʻa mo Kolomotuʻa naʻa mau ʻulungia. Naʻa mau fainolo pē ka naʻa mau foʻi. Pea mau fakakaukau ai ke fēfē ke mau ʻahiʻahi e mohe taha. Pea naʻa mau mohe taha leva ki he Kolomotuʻa ko ē naʻe tokosi. Mahalo naʻa mou mamata kotoa pē ai he televīsone ʻa e lele ʻa Kolomotuʻa mei ʻosi e taimi naʻe toe pē miniti ʻe 3. 17 ʻa Kolomotuʻa ʻoku kei noa pē ʻa Havelu. Fakalakaʻi pē fānau e foʻi miniti pē ko ia foʻi taʻu ko ē ʻe tolu. Pea naʻa mau ikuna leva e Kolomotuʻa. Pea ko e fānau eni ʻoku kei fai pē hono pukepuke. Ko ʻemau kapiteni, ko ʻemau meaʻi pē, ko e mokopuna ia ʻo Ngaluafe pea mo Pīsope, ʻa Sokopeti ʻAkauʻola, ne maʻu atu e faingamālie ke vaʻinga ʻi Sipeini he taimi ni. Tuʻu ai mo e toko ua heni, maʻu e konituleki ki Nuʻusila ki he Bay of Plenty, na vaʻinga taʻu ua, te na mavahe naʻe ʻosi pē uike ua. Fānau ko eni ʻoku ʻi ai e toko valu ai naʻe ui ki he timi ʻa Solomone ke ʻalu ki Solomone ke sipoti. ʻI ai pē fānau ʻoku nau moʻua ʻi he ako, ʻi ai mo e ngāue, ko ia ʻoku poaki ʻaupito pē Havelu ia folau ko ia, femoʻuekina e fānau ia he folau ko ia. Ka ʻi he ngaahi timi ki muʻa atu, ʻoku ʻikai ke hala e timi ʻa Havelu ʻi hono ui e fānau, meimei e toko valu, toko 10 tamaiki fefine, ke fakafofongaʻi ʻetau fonua ʻi he ngaahi timi fakafonua ʻe toko fitu, kae ʻumaʻā e toko 15. Pea ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku mau kalusefai pē ʻemau moʻui pea mau feilaulau, ke mau nofo taha pē ʻi homau ʻapi, mavahe atu e faiako, fai kiʻi feinga. Ka ko au pē ʻoku ou tokangaʻi ai pea mo e tokoni mai e kōmiti, ʻa Seneli mo Tevita Tutuʻu, mo kinautolu. Mahalo naʻe ʻIlo pē he fakafofonga ʻeku lele atu pea mo ʻEpele ki he ʻōfisi, naʻe ʻikai ke u ʻalu atu ʻo kole ha tokoni pe ko ha, he ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau pē ʻoku ʻi ai e founga ia pea mo e founga ngāue ki he meʻa kotoa pē. Ka naʻa ku lele atu pē au ʻo vakai naʻa ku fiemaʻu ke hiko e veve homou ʻapi pea ʻa e fakafofonga. Ko e ʻuhinga ke lava atu e timi ko eni ʻo fai ha kiʻi ngāue, ʻilo naʻa maʻu ha kiʻi tokoni ko ia ko ha kiʻi puha moa pe ko ha kiʻi foʻi fuluti ki he ʻaho ʻoku fai ai ʻemau vaʻinga. ʻOku ou lolotonga lele he taimi ni ʻa e 13 ʻa e tamaiki fefine, ʻoku lele uike 6, pea ʻoku hū pē ai mo e Kolomotuʻa, fakafuofua ko e uike kakato ʻe fitu. ʻOku fai ai e feʻauhi ko ia. Ko e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha ko ē ʻemau timi, ko e kiʻi taʻahine ko ē taʻu 15. Folau atu ia naʻe toki foki mai mei Falanisē, kiʻi timi 15 naʻe ʻalu ki Falanisē. Fakafofonga atu ai ki he kaunanga ko eni timi ʻa e Havelu Putōki. Pea, ko e kiʻi ngāue ʻoku fai ʻoku ou ʻiloʻi. Fai pē teke he ako, mahuʻinga ʻaupito e ako ia ki he fānau. Kapau pē ʻoku toe ʻi ai mo ha talēniti kehe, ʻoku ou tui fakapapau ʻe maʻu pē ʻenau moʻui hangē ko eni ko e ʻakapulu. Naʻa ku lele mai kimuʻa kiʻi fakataha pehē pē ki heni ʻo kole kiʻi tangikē vai ko ia ko e timi soka. Timi soka ko ena ʻa Havelu pea fakamālō atu fakafofonga ʻEpele. Naʻe nima mo vaʻe ʻa ʻEpele feingaʻi ʻo tuʻu e kiʻi tangikē ko ia ʻo maʻu moʻui mei ai e fānau he lele ʻa e soka. Pea hangē naʻa mau fakatokangaʻi ange, ʻoku maʻu ange faingamālie e fānau he ʻakapulu. Ko ia naʻe tātānaki e kiʻi tamaiki fefine ko eni ʻo mau fakafofongaʻi ai e kolo. Ko e fakamolemole pē kapau ʻi ai ha tōnounou ʻe fai fatongia, mau fakamolemole atu. Ko ʻemau kiʻi kole tokoni, naʻe fiemaʻu mai ke fakamoʻoni ki ai e palesiteni e kōmiti. Ko eni naʻa ku toe lava mai pē mo ia he efiafi ni. Lahi pē fanga kiʻi femoʻuekina he fai e ngaahi kiʻi fatongia kehekehe. Ka ko e tuʻu pē ko e fiefia, ko ia ko e fakatali, ʻa e fakatangi ʻoku fai atu mei he kiʻi tuʻunga finemātuʻa ʻakapulu ʻa e kolo ʻeiki ni. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau ʻa e ngāue ʻoku lava. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he tufa talēniti lave ʻa e kiʻi fānau ko eni. Fakafofongaʻi atu hotau kolo. Pea mo ʻomai kinautolu ʻo ngāue ki ha ʻātakai kehe, ke ʻoua te nau fakakaukau ai ke ngāueʻaki e maliuana pe ko e faitoʻo konatapu, ka mau nofo taha pē ʻi ʻapi, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi polokalama. Fakatulou atu pē kae fakaʻosi atu ai leva e kiʻi fakahohaʻa ki he finemotuʻa ni. Mālō ʻaupito e lelei e minisitā mei ia. Mahalo ʻoku fakaʻofoʻofa pē e tokolahi mai e tuʻunga finemātuʻa toʻutupu ko eni ke fakataha he efiafi ni. Ka ko e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni ko e timi ʻakapulu fefine ia ʻa Havelu Putōki. Mahalo ʻoku nau ʻosi lea pē ʻanenai ko e hau lolotonga eni e tamaiki fefine ʻi Tonga ni kātoa, e kiʻi fānau fefine ko eni. Pea ko e tuʻu pē ko e fakatangi koeʻuhi ko e talēniti kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ʻo faʻinasa ki he fānau. Ko e kapiteni timi ko eni ʻoku lolotonga folau atu ki Sipeini, maʻu eni kiʻi faingamālie ke vaʻinga mo ʻakapulu ai. ʻI ai mo e kiʻi toko ua heni, teuteu ke na folau atu mo naua ʻi he konituleki ʻi Nuʻusila. Ko e kiʻi ngāue ʻoku fai ʻoku fakaivia mai pē mei he kōmiti pea mo e kōsilio, ka ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni mei he kōsilio, ko ia ʻoku mau lele mai ai mo e kiʻi tuʻunga fānau ko eni, fai pē ha kiʻi fakatangi, Ko ia ʻoku mau fakaʻamu pē ke mau kei pukepuke pē samipione tamaiki fefine ʻi Tonga ni. Mau nofo taha pē ʻo lele pongipongi mo e efiafi, pea fai mo e ngaahi ngāue kehe. Pea ko e kiʻi makatuʻunga ia ʻemau lele mai mo e kiʻi fānau, ko e kole pē ha tokoni mei he feituʻu na, ke ʻinasi ai e kiʻi fānau ko eni. Pea mo e kole pē ki he kolo ʻeiki, mou kātaki fakamolemole, ke ʻi ai hamou ngāue ʻoku fiemaʻu ke fai, te mau ʻataʻatā lelei pē mo e kiʻi fānau ko eni ke fai. Kapau ʻoku ʻi ai ha totongi pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi, ka ʻoku ke fuʻu fiemaʻu pē ko e tokoni, ʻoku ʻataʻatā lelei pē kiʻi fānau ko eni ʻi he taimi ʻaho ke nau tokoni atu ki heʻemou ngaahi ngāue ʻoku fai. Pea mahalo ko e kiʻi lea pē ia ʻoku ou fai he efiafi ni. Motuʻa ʻofa atu, mālō. ʻIa, Nōpele Vaea, ke ʻi ai mai pē fengotonu mo e kole ʻa e kau sipoti. Naʻa ʻoku ʻi ai ha momo he meʻa ke fakatafe mai ki he kiʻi timi. Sio ko e samipione eni ko e timi ʻakapulu kakai fefine ʻi Tonga ni. ʻOku nau mohe taha ke toe hokohoko atu pē ʻenau champion. Tunameni ka hokohoko mai. Sai pē ʻAna te u toki sio ki hoʻo meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku hanga ko ē ʻo fakatahaʻi mo e fuʻu foʻi fasuka ko ena John Lee na. ʻE toe kiʻi tuai ai ka ʻoku ou tui mahalo naʻe kiʻi vave ange ha monū mei he minisitā. Ko e meʻa ʻoku ou hūfanga atu ai. Mālō. Ko e tapu eni Nōpele. Ke fakamaha, ia, tapu eni Nōpele. Nō, ma e fakafofonga ʻo Tongatapu 2, pehē ki he mēmipa ko eni ʻo e kau ngāue ʻa e Tonga. Ne u maʻu konga mai pē ʻe Nōpele ka ma e kole. Ka ʻoku ou lave atu meʻa mai e foʻi fafine ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e Potungāue Fafine, ʻalu mai e Potungāue Toʻutupu, pehē ki he sipoti, ka ko e vaha mo tohi, mo kole, mo fakahokohoko ange ai, mo kakai ko eni ʻoku tuʻunga māʻolunga ai homou vaʻinga. Pehē ki he ngaahi teuteu ko eni. Ko e fakamanavasiʻi maʻu pē he taimi lelei ʻa homou timi ko e ngaahi fakahoko mai kiate au. Ko e timi ko eni, mo e meʻa teuteu nautolu ke nau ngāue he kau neesi, he ngaahi taʻu ko ē hanga mai. Nau talitali pē heni, ʻa e mui, ko hono ʻuhinga, faingamālie pē mo hoʻomoutolu ʻo neesi. Mālō. Ka mou tali pē, mo e ngaahi fakaʻamu ko ena, ke mou hokohoko atu homou talēniti, ko e aʻu homou fakafofonga ki he Potungāue, ke fakahoko ange mo ha tohi, ko e tui ʻe au ke fai tokoni atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō, ʻe Minisitā. Sai pē ʻAna ko e, ka ko maʻu e fai ʻa pongipongi ko e faitohi ʻa kātā ko e maʻu e tohi ko e, tohi e meʻa tohi ka, ko e manu ko e ʻōfisi kau nōpele, ʻo pē te tuku hai e. Kātaki pē faʻa maʻu faingamālie. ʻOku pau pē ke pehē ko e ʻilo pē au ia kuo ʻosi pāhia kapau loka ia he toutou meʻa mai ki he motuʻa ni. Ka heʻikai ke tuku ia, pau pē ke fakahoko pē fatongia. Ko e lave ko ē ʻa e faʻē ko eni ʻoku ne tokangaʻi e kiʻi fānau ʻakapulu fefine, ke pehē ki he sea ʻo e kōmiti ʻakapulu, pea ʻoku fakakaungātāmaki atu mo e motuʻa ni. Ka ʻoku ou fanongo ki he halanga tali ʻo e fiemaʻu pea mo e kole, ʻOku mahino ʻaupito e tuʻunga ngāue, ʻa e founga ngāue ʻa e Potungāue ʻa e Feituʻu na Hauloka. ʻIa, kae ʻumaʻā e founga ngāue ʻoku fakahoko ʻe Melemanu pea mei he ʻōfisi ʻo e kau nōpele. Kuo pau pē ke kiʻi ʻi ai hono kiʻi taimi ʻaʻana, pea toki maʻu. Ko e kole fakavavevave ko ē ʻoku fakahoko pea mei he kōmiti ʻakapulu, ko ʻemau lēsisita ko eni ko ē ka mau lava ʻo kau kae toki hoko atu ai e meʻa ko eni ko ē ʻoku fai atu ki ai e kole. ʻOku ʻosi ia ki he uike kahaʻu ʻa e lēsisita ko ē ʻa e tunameni ʻa Lavengamālie. Ka koeʻuhi he kuo ʻosi fuʻu mahino ʻaupito hono fakamatalaʻi he fakafofonga ia e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi lepa he kōsilio ʻa Havelu, ʻa ē naʻe mei ala fai ki ai ʻemau fakatangi. ʻOku ʻi ai e ngāue ia ʻoku nau fakahoko. ʻOku ʻikai ha ngāue hala ia, sai, ʻoku lelei pē ka ʻoku tuai pē ʻa ʻemau ngāue ke fakakakato e ngaahi meʻa kae lava ʻo ʻomai homau ʻinasi. Te mau tali mautolu ia ki ai, ʻe ʻosi e taimi ia ke lēsisita pea ʻikai ke mau kau mautolu ia ʻi heni. Ko e lēsisita ʻoku paʻanga ʻe 3000. ʻA e lēsisita ko ē ke mau kau ʻi he kalasi ʻuluaki ʻi he feʻauhi ʻa Lavengamālie. ʻUhinga ko ē, hangē ko e lave ʻa e palesiteni ʻanenai, ko Tongatapu 2 kātoa he ngaahi kolo ʻe fā ko eni ko Havelu pē ʻoku ʻi ai e timi kau ʻi he feʻauhi, tatau pē tangata mo e fefine. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fakatangi, ha founga ʻi he ngaahi founga ko eni kuo tau lave ai, ʻe lava muʻa maʻu ai ʻemau lēsisita, kae toki ʻatu e ʻū tohi ia ʻamui pē toki fakakakato mai ngaahi meʻa ia, ka ko e anga ia ʻa e fokoutua ʻa e motuʻa ni, ʻo Loka. Kae ʻumaʻā Nōpele Tuʻivakano, pea pehē ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2. Ko e meʻapango ʻapē ʻaʻana, ko hoʻo faihala ke ta talanoa. Naʻe ʻosi ʻene fuʻu peni ʻa e fakafofonga ke fakamoʻoni. Tala atu ke ke haʻu kia Johnny ke sea ke fakamoʻoni, haʻu koe ʻo toe ʻai hoʻomo kiʻi fakataha. Pea ko e ʻatunga ʻe toe tuai ʻetau meʻa. Pehē ʻa e kole, fakamolemole, ko e tāpuaki lahi moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ia pe naʻe huʻuhuʻunga ki he hā. He naʻe ʻikai ke fai ha kole ia mo ha fakaafe. Ko e ʻohovale pē kuo meʻa mai ʻa e ongo ʻEiki Nōpele ia, ʻoku na fie meʻa mai ki he kiʻi fakataha ko ē mo e kiʻi fale taʻeʻiloa. Tā ko ē naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ia ʻoʻona ʻena meʻa mai. Fakamālō atu ʻEiki Nōpele Tuʻivakano kae ʻumaʻā Lord Vaea, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Fakalotofonua, ʻi he tali ʻo e fakatangi ko ē. Te mau fakaongoongo atu pē mo e fānau. Mālō. Ko ha taha ʻoku toe ʻi ai haʻane kole, pe kuo melie hotau ʻefe ʻo tau. Faingamālie ko eni ke fai ʻeta kiʻi lea. Kaungā kau pē ngaahi tala fakatapu kamata ki Tapuʻatā. Ko e ʻosi ʻetau talanoa ki he ako mo e moʻui lelei. Ko e Havelu masani eni ʻoku ou tuʻu hake ai ʻo fakafofongaʻi. Ko e motuʻa ni ʻoku ngāue he Precious Fruit Limited. Ko ʻeku kole pē ʻaʻaku, fakafofonga pē ki he houʻeiki. Ko e milemila ko ē ʻoku tānaki ʻaki e veve, ʻoku mamafa ʻaupito hono kumi e ngaahi fāmili. He ko e ka fai ha pōseki pē ke tufa mai haʻamau milemila mo e ngaahi fāmili ke tānaki ʻaki e veve. Kae tuku e milemila ʻe fakatau ko e, ko e kole pē ʻoku fai atu he motuʻa ni. Ko e maʻa mo e masani ko eni ʻa Tongatapu 2, ki he milemila tānakiʻanga veve, ʻoku fuʻu palakū ʻaupito pē ʻeku takai holo ʻo hiko e kinoha ko eni ʻi Tongatapu 2. Ko e kole pē. Kapau te mau kumi ha milemila he uike ni, ʻikai ha milemila ke tānaki ʻaki e veve. Pea ʻoku fiemaʻu foki ke milemila ʻi he veve kotoa pē mo e kinoha ko eni e fonua ni, pea ʻe fakaʻofoʻofa pē ʻa Tongatapu 2 ia. Ko e kole pē ia, naʻa ʻi ai ha pōseki pē ke tokoni ki he ngaahi fāmili. Pea fakaʻofoʻofa pē ʻena tānaki ʻaki e veve, ko e veve pē ʻoku ʻoatu mei he motuʻa ni. Ko e masani ia ko eni ʻa e fonua ni, ko e ngaahi veve ko eni e ngaahi fāmili. Fiemaʻu ke fai ha milemila foki kimautolu ke te uesia he ngaahi he fanga kulī. Ko e fakahohaʻa pē mei he motuʻa ni. He kuo tonga fakakaungātāmaki he kautaha ko eni he veve, ʻoku uesia ʻaupito e veve. He tānakiʻanga veve ko eni ʻoku ngāueʻaki he taimi ni. Ko e kole pē. Naʻa maʻu ha fanga kiʻi milemila ke tufa mai ki he fāmili, ko ia pē, mālō. ʻI ai ha taha mo ha meʻa ʻoku tokanga ki ai? Mālō ki he fakafofonga. Ko e potungāue ko ē ʻoku ʻi ai e kau ai toʻutupu, kakai fefine. Ka ma foki ai fakaako e toli. Pea ʻi he ngaahi ngāue kimui ni ʻoku mau fai mai ai, ʻoku fai e fakaleleiʻi ʻo e toli foʻiʻakau. ʻOku ʻomai ʻe ʻAositelēlia e ngaahi monū, hanganaki mai ʻo kinautolu ʻoku ngāue lelei, pea mo e vaʻa ko e toli, ʻoku ʻi ai e manatu ʻo foaki kinautolu ngaahi faingamālie ke fai ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻoku nau ngāue lelei ai, ke mahinoʻaki ai, ke mau ngāue faama. ʻOku ʻi ai e tokanga lahi foki e toli, ko e ngaahi ko e palopalema lahi naʻe hoko ʻi he ngaahi taʻu ko eni, ʻi heʻene pehē fai ai e tokanga. Ko e ngaahi ko e maʻuʻanga moʻui lelei taha pē ʻi hotau fonua, pea pehē foki e fakahoko e ngaahi palopalema ʻi he nofo ko ia ʻa e fāmili. ʻOku fai e ngaahi ngāue ki ai, ʻo hā mai ai fakalelei. Mei he tafaʻaki taha haʻanautolu ʻa e ngāue ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ko e ngaahi fakalakalaka lalahi. Lau ko e ngaahi tuʻunga ko eni, pea pā pē eni ʻi he ngaahi uike ko eni kuo hā mai, ʻoku ʻi ai e fakalelei, pea mo e tuʻunga māʻolunga ʻaupito ʻoku fakahoko, mei he ʻoku ia pē ʻi he potungāue. Naʻe hanga ʻe Haʻamoa ʻo taʻofi ʻenau kau toli ʻi he fika ko e 6000. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau taʻofi ai, naʻe hulu ange ai fiemaʻu mei Tonga ni, ʻenau lava fai e fāmili. Ko e ngaahi ako ʻoku ʻatā he taimi ni ki he toʻutupu, kimoutolu ko ē naʻe ʻikai ke ʻosi hoʻomou ako, ʻoku ʻi ai e ngaahi tafaʻaki ke ako, kakai fefine, tautautefito eni ki he ngaahi trade kehekehe, kau ai ʻa ʻApanilolo, kau mai foki TTI. ʻApanilolo ʻoku nau fai e cooking, hospitality, pea pehē foki ki TTI, ʻoku nau fai e ngāue ko ē ki he kau toulekeleka. ʻA ia ʻoku kamata ke ʻatā mai e tafaʻaki ko eni, kimoutolu kau fefine, naʻe ʻikai ke ʻosi hoʻomou ako, ʻatā ke mou hū ki heni, ke fai ki ai ha trade. ʻAtā e mau potungāue, ka mou fiemaʻu ke mou fakaʻekeʻeke, lava ke mou ʻalu ke fakaʻekeʻeke, ko e ngaahi ngāue lahi ʻoku hanganaki mai ki ai, kae pehē foki ki hono akoʻi kimoutolu ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni. Mau potungāue ʻoku hanganaki mai, hanga mai mei he GPS ʻa Nukuʻalofa, tafaʻaki ko e Pacific Timber, ke ngaahi meʻa ʻoku mou loto ke mou fakaʻekeʻeke, ʻatā, ko eni kuo mei ʻosi e taʻu ni, ʻOkatopa pē, Nōvema, Tīsema, taʻu foʻou. Hā ha meʻa ʻe fai he taʻu foʻou, fai toki lahi, toki hahaka hake, kuo hoko mai e taʻu. Taimi eni ke mou teuteu ai, he taʻu foʻou, ki he ngaahi ngāue, ʻa e ko e toli, ʻa e pehē ki he trade, kae ʻumaʻā kapau ʻoku mou loto ke ako, ʻumaʻā kapau ʻoku mou loto ke mou tokoni ki homou ʻapi, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingamālie ʻi he potungāue ke mou ʻaʻahi ange ki ai, ke fai e ngaahi ngāue. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu ki he Nōpele, ʻoku ʻi ai e maʻu fakafofonga, fakatapu ʻa e maʻu faingamālie, fiefia foki kāinga ʻo Finekepa he maʻu faingamālie ke tau fakataha ai. Mālō. Fakamālō ki he Minisitā he fakamaama kuo fai mai kiate kitautolu, ko e kāinga ko e ngaahi faingamālie mou lava ki he ʻōfisi ʻo e meʻa ki he ngaahi faingamālie ke ō he ngaahi polokalama toni, pehē ki he ngaahi ako ko eni pea mo e ngaahi training kehekehe naʻe meʻa ki ai ʻa e Minisitā. ʻOku ou tui pē mahalo ʻe ʻosi eni e ngaahi fakaʻekeʻeke. Kapau ʻoku mou fiemaʻu ha tokoni, ʻoku mou lava ange pē ki he ʻōfisi vāhenga ke vakai naʻa lava mai ha ngaahi fakahinohino mo ha ngaahi tokoni. Ka ko e ngaahi faingamālie kuo tuku mai. Kāinga ko ē ʻoku tuʻu ʻenau fakakaukau ki he toli, ʻo ki he ʻōfisi meʻa, maʻu pē ngaahi fakaikiiki, ngaahi fakahinohino, pea mo e ngaahi fakamatala fekauʻaki pea mo e toli. Ngaahi meʻa kehe, mahalo ʻe toe fakahoko mai pē ia pea tau toki ngāue ki ai. Mālō. Pea tau hoko atu leva ki he ʻasenita mo e Mahalo pē kuo maau mālie fakataha ia, teʻeki ai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai. Ko e fakafiefia ko ē ʻo e efiafi ni, ko e tau fakataha ʻatautolu ia ko e fiemaʻu ʻataʻatā pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lāunga, ʻi ai ha taha ia ʻe fakahoko mai haʻane taʻefiemālie ʻi ha faʻahinga meʻa. Pea ko e mau foki ko ē ʻi he efiafi ni ʻoku mau foki mo e mahino kiate kimautolu ʻoku mou maʻu ha loto hangamālie ʻaupito ʻaupito ki he ngaahi fua fatongia ʻoku mau fakahoko pea mei homou ʻōfisi fakavāhenga. Ka pau te mau toe fanongo ʻi ha kiʻi ngulungulu pe ko ha kiʻi muhumuhu, ʻikai ke toe kau ia heʻemau tokanga ki ai. Ko e ngaahi meʻa naʻa mou fiemaʻu, hangē ko e naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko eni kuo ʻosi lēkooti pē he kau ngāue Fale Alea Tonga, pea te mau ō pē ʻo fai ha ngāue. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa naʻa mou kole, mou fakatangi ki ai ʻoku ʻikai ke tuputupulefanua pē pea maʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga ngāue, pea ka maʻu mai he toenga e taʻu ni, pea mālō, pea kapau ko e taʻu foʻou, pea kapau ʻe toki haʻu ha fakafofonga hoko, toki fakaaʻu mai, ka kuo pau pē ke aʻu mai. He ko e founga ngāue pē ia ʻoku fakahoko mo e ngaahi hoa ngāue. Mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe tokanga ki ha meʻa. Ko e fakafofongaʻi atu e kōsilio e koloʻeki ni ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Koeʻuhi ko ha tāpuaki kuo ʻinasi ai ʻa e kolo ni ʻi he liulalo ʻa houʻeiki ka mo meʻa mai. Fakakoloa e kiʻi fakatahaʻanga ko eni, ka ko e fakatahaʻanga fakaʻosi ia ʻi he kelekele ʻo e Painituʻua. Ko e fakafiefia taha, ko ʻeku laveʻi, ko e meʻa mai pē mei fale ki fale, ʻi he fale ʻo Haʻa Havea Lahi. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi hono talitali loto māfana kimoua pea mo e fakamālō ʻi hoʻomou meʻa mai he efiafi ni. Pea ʻoku mau ongoʻi, neongo ʻoku heʻaki atu homau ngaahi mafasia mo homau ngaahi faingataʻaʻia, ka ko e toe ʻai koā ke toe fēfē. Kuo mou meʻa mai, pea ʻoatu ai pē he taimi totonu. Ko hono fakakakato mai, ʻoku ʻikai ke siva ʻemau ʻamanaki ʻamautolu. He ko e tangi pē eni ia mei fale ki fale. Fakamālō atu ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 2, Toketā ʻUluaki Langifasi, ʻi he fua fatongia kuo ke fakahoko ʻi he vāhenga ni, ʻamanaki ke kakato e taʻu ʻe ua hoʻo toʻo fatongia ʻi he māhina ka tuʻu, mau talamonū atu. Fakafofongaʻi atu ʻa e kōsilio ʻo e kolo ni, koeʻuhi he ko e mēmipa ʻa e motuʻa ni he kōsilio, mahalo ʻoku moʻua atu ʻa homau kau kōsilio ʻi he ngaahi fatongia kehe. Ka ʻoku ou loto pē ke fakafofongaʻi atu e fakamālō. Fakamālō lahi ki he kau ngāue pea mei he Fale Alea. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, pea mo e ngaahi fofongaʻi faʻē, lava tuku hoʻomou moʻua ka tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e meʻa pē ʻoku kole, tau ala nima muʻa ʻo teke ʻa e ngāue langa fonua ʻoku fai ʻi hotau kolo ni, ʻi he kiʻi vahaʻa taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa Toketā ʻUhila Langifasi ke hoko ko hotau fakafofonga, koeʻuhi ko e ako ʻa e mataʻikoloa naʻe ʻuhinga hono foaki mai ʻe Fielakepa ʻi ʻapi ni, ke tau langa ʻa e fale ko eni pea tau maʻu e kiʻi konga, koeʻuhi ko e polokalama ako ʻoku tau fai ʻi he fale ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu ki he ongo houʻeiki nōpele ʻoku tau kau he efiafi ni. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he efiafi ni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo ʻoatu ha ngaahi tāpuaki, koeʻuhi ko e fatongia mamafa hilifaki ki homou ʻumaʻā. Mahino ʻaupito kiate kimautolu ko e fakafofonga ʻoku ne toʻo e mafasia ʻa Tongatapu 2. Ka ko kimoua e feituʻu na ʻoku hili atu ki ai e mamafa ʻo e fonua fakalūkufua pea mo e puleʻanga. Ka ʻi ai haʻatau māvae, tau māvae pē, kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokoniʻi kimoua pea mo kimautolu foki. ʻE ʻofa lahi atu. Kole kia Filipe, fakamolemole ʻo fakaʻosi e fakatahaʻanga ni ʻaki haʻatau lotu, pea tau toki tutuku mei ai. ʻOku tuku pē ʻa e ikuna ʻa e feohi kuo mau fai ʻi he efiafi ni. Mālō e tākiekina ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko eni. Tau mau fakafetaʻi fiefia atu ai. ʻAmanaki eni ke mau tuku atu, mau kole atu ke fakamalumalu ʻe he ongo ʻeiki nōpele, kae ʻumaʻā e fakafofonga, ka nau ka meʻa atu, ka ke muʻa pē, ke mau muimui atu. Lotu ia ʻoku mau fai he kelesi pē homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko homau Tamai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.